A si lo. Live ka tha hi o Pu Ngun. Aw thok ko sih. Khua sik tuk cang. Ah mei mei hna ka to pa ko. Mei mei na kau piak hna seh. Na fan na ni. Mei ca khi ka khi an kau khi. Na pawng ah cun na kau ve aw. Ah hi ka ca mei kau tha lo pi kang dih la lo. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lo in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhat si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chuak ṭhan. Hmasa bik ah Pathian amin ka thangṭhat. Ram le miphun caah nunnak a liam cangmi hna upatnak sang bik kan pek hna. Miphun caah pumtlamtling lo na ummi kan ralkap vialte upatnak kan pek hna. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi zahan zaan ah kan au cang bantukin Tonzang ah a ummi CC kan ralkap hna biatak tein dirhkamh hna an hau. A ruang bik cu ZRA si hna seh, Kawl ralhrang si hna seh an caah ral hnih an neih tikah khika i a ummi CC kan ralkap hna biatak tein an ṭhawn a hau. CDF Tonzang si hna seh, PDA si hna seh, CNA si hna seh khika hmunhma ah CC kan ralkap hna an cawlcanghnak biatak te i kan dirkamh hna lo ahcun kanmah nih nunnak thap in kan rak lak cangmi Tonzang myu ti bantuk cun ka dang hmun dang hmunhma dang tete zongah ZRA nih siseh Kawl ralhrang nih siseh hmunhma an lak ṭhan lai dingmi kha thil a si kho lomi kan duh lo bikmi thil a hon si caah biatak tein khika hmunhma i a ummi hna kha kan biatak tein kan kham khawh hna i kan ṭhawl khawhnak hna hnga ding caah timhtuahnak kha a hlan kan biatak tein atu te hin kan neih a hau kan ti caah zahan zan in emergency in kan operate kan tlangaunak aw kan van thlenmi kha a si. Zahan zan zongah zeimawzat nih nan kut nan rak samh cang caah kan i lawm. Tuzan a zohtu hna zong nih nan kut rak samh dingin zaangfah ka van in nawl hna. Tuzan ah hin Canada lei zong in minung pahnih nih kut an rak samh cang i cu zong cu a neih hnu ah kan van thanh lai i tu lio ah a lamkip in raldohnak phunphun in Kale, Kabaw, Kankaw lei ah biatak tein CC operation a um i kan ralkap hna nih biatak tein ral an doh cuahmah mah. Kale Kabaw i a ummi ralkap bu dihlak bu tampi CDF Hakha zong si hna seh, KKG zong si hna seh, CNA zong si hna seh, khika umhmun ah a ummi ralkap hna zong si hna seh, ral teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah thlacamnak zong in bawm hna usih. Biatak tein nihin ni ah kan ralkap hna nih hmunkip ah ral an doh caah a zeimaw caan ah kan tha a chia nain thachiat a ngah lo. Thachiat khawh siseh law chiat a ṭha a poi hnga lo nain thachiat khawh a si lo caah tuzan zongah biatak tein hika hin kan khuallian a simi Pu Simon Ding kan van sawm i tuzan a rak ṭhu. Anih hi mi tampi nih a bia ngeih aa harhmi zong nan um lai. Asinain a zeimat caan ahcun a bia hi kan ngeih pah zong hi a herh caan a um kan ti caah tuzan ah amah kan hun sawmnak hi a hun si. Asinain Pu Thawng nih thla a kan campiak lai i cucun kan caan kan thok lai. Vaurawng phei share rak kan tuahpiak u. Tuzan kan bia mi tampi nih rak kan ngai hna seh. Thla kan cam hna lai. Hrelh kho lo. An kan dawtu Bawipa, tuzing caan, tuzan caan zong maw Bawipa, hika hin au tlang aunak ah kan rak chuak ṭhan. Kan mipi hna thinlung chungah nangmah nih rian ṭuan law, ram le miphun dawtnak hi maw Bawipa, hi kan ram hi maw Bawipa kan ven khawhnak nakhnga ding caah ti maw Bawipa an thinlung chung zongah maw Bawipa mi pakhat cio an nunnak rian va kan ṭuan piak hram. Bawipa tuzan ah hika ah hi na fapa Solomon hmangin kan mipi hna sinah theihternak le Bawipa tlangaunak chimphuannak kan nei lai. Hika nangmah nih kan umpi. Na fapa hmurka zong kan hmang. Kan ram le kan miphun ruatnak ding caah si hram ko seh. Tuzan kan caan kan zeizong na kut ah chanh buin Jesuh na min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Thawng hoi hlan te ah bialam ah mipi sinah sawmnak lan van tuah ta law cucun Pu Solomon Thang ding ka han sawm te lai. Mm. Ka lawm. Pumon, Pumawi si. Pumon le Pumawi he an min an van lo deng mang le Pumon pakhat lei ah Pumawi hi van si le tuzan Pumon na van kan telpi khawh kan lawm tuk. Kan hmuh lo nak hnga zong sau. Tuzan cu vei ah nangmah hrim kha herh ahcun cian nawn zong bia kan van hal ve te ko lai hi le vei thinhang lo tin na kan leh te ko lai ti kha kan van na ruah cia le na van kan telpi khawh na lawm tuk mipi zong nih an ngai an ngai an ngai lela tiah lungdawh chan zong kan nei i ah hika ah an tizan caan na van kan telpi khawh kan lawm i i vei ah kan mipi hna A zahan zan ah pupui te nih bia kan ruah cang. le Tonzang zong khi an kan ngiar cuahmah cang le Tonzang a zeitin hmanh in thlahthlam awk ṭha lo. Biatak tein kan ṭan hna hau. Herh ahcun herh ningin kan ralkap hna nih thazaang chat tiah an chap ve lai. Ramleng lei in an herhmi chat tiah kan bawmh ve hna hau. Cu lo ahcun anmah lawng in ral doh khawh si lo. Kanmah lawng zong in ral doh khawh si ve lo. Kan i bawmh thiam hna lo ah khan cun ral doh khawh kha si lo caah khan nan kut rak samh hram ko u law ZRA khatalei ah an si khatalei ah ralhrang an si le khika lei ca khi rak tein thazaang kan van chuah hna hau ko ti te kha tawinak tein van si ko selaw her le her ning in kan van kal ṭhan ti la te Pu ka lawm ma bial van si ko rih selaw. Siseh, tuzaan ah rak kan zohtu mizapi vauruang phei share tuah ding in sawmnak ka van tuah ṭhan ko zaangfahnak tein rak kan share piak u. Kan dothlennak ah hin atu bantukin teinak kan phak lei sang ah hin mipi nih kanmah saduhthah ning in thil a kal lo ruangah un tauh kan ti lai cu lai holh in cun kanmah holh te cun un kan hmang i un kan hmang hi nuar kan hmang. Asinain kan ral dohnak kong he pehtlai hin zeitluk kan lungfah zongah mi pakhat nih zeitluk i kan lungtlin lo i an tuah zongah nuar awk a ṭha hrim lo, un awk a ṭha hrim lo. A si khawh chungin zei bantuk thil zong va si ko seh, zei bantuk buaibainak zong va um ko seh, ram a fel tik tu, ral kan tei tik tu ah a herh ning in kan i chawnbia ṭhan te hna lai. Zei bantuk case a um zongah asinain tu lio ahcun zei bantuk dirhmun a si zongah kan ral dohnak ah ahohmanh nih thazaang dernak ah hmang loin palh cuahmah zongah kan doh hau, kan thiam lo cuahmah zongah kan doh hau. Cucaah cun biatak tein tuzaan kut rak sam dingin kan van i nawl ṭhan hna. Tonzang ah a ummi CC kan ralkap hna thazaang ṭhawnter a hau. Zen le kuan biatak tein an sinah phakter ṭhan a hau. Cucaah cun tuzaan ah a thar in tlang kan rak aunak si. Asiahcun atu cu Pu Mon kan i lai i Pu Solomon nih amah nih a ṭha a timi kha a siaherhmi paoh kha hawihlan a chim caan si ko lai. Cu hnu ah cun biahalnak le bialehnak tete kha a um lai i update tuah ding te zong kha mipi rak kan pe u. Pu Mon upatnak ka in pek nangmah caan hman siseh. Hello, tuzem bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hi vaurawng rian neitu nan dihlak cung zongah upatnak kan pek hna, lawmhnak zong kan nei. A zohtu mipi vialte nan chung zongah lawmhnak ka nei. Cun atu nunnak pemi kan ralkap hna le hika hi raltuknak ah kutke ma pumi tlamtling lomi nan cung zongah upatnak sang bik kan pek hna. Si kan raltuknak hi a kum ca a rauh pah cang tikah raltuk hi khi a hlan man zei ah kan rel ti hna lo. Ti kan um cang. Khuazei aa tuk paoh ah khuazei zawn zei si paoh zongah khin khi thinphang tlau le ṭih tuk in mipi zong an um ti lo. Kan ralkap zong an um ti lo. Zeicah cun kum thum kum li chung ral tuk lawng te si tikah miphun pi khan khi hlan lio kan simi nak cun kan experience le kan hmuh kan tonmi cungah hin catluk pi ṭihnak phannak le launak kha um ti lo ti khi kei ca ka hmuh. A bikin khuachung um deuhmi hna cu bomb an thlakmi tam tuk te hriam lian pipi an kahmi tam tuk tikah hin chunza ihmu ka thawt bantuk khi kan i rel cang i kan miphun ah hin Amah belte atu hi international kan zoh ah kanmah EU kan timi tlangcung hriamtlai vialte kan zoh ah atu lio i Reu tawhlai i timi khi kan zoh hna si ahcun kan ral tuk nan le atu kan kal ning hi ṭhatnak lawng te a kal i Vawleicungpi tuanbia ningzak awk tlak ngaimi simi mi Aung Hlaing hna cu atu hi Tazacu in tlaih ding ti kha vawleipi nih a vun si tikah hin khakha khattelei khattelei in thil hi teinak lei lam tete ah a kal i hihi lawmh awk ngai ding khi si. Mualpho ah hin kan i kap len ko nain mual a pho ti si ko nain amah a hruaitu bik Min Aung Hlaing hmanh tlaih ding i vawleipi nih a vun chiah tikah Hei i siter cio u law group pakhat i hruaitu ti ram pakhat i hruaitu timi an tlaih hau timi vun khiah kha cu khi nun bui thi khi si ko. Khakha a zei paoh i Pathian nih hi ti lam hi a hruai i a phah ciami kha si. Ca cu nihin ni ah kan hnulei ah ram chung ka va tlawng i khuate khuapi A ṭhatnak cu kan va tonmi hna hi ralzaam mi zong an si. A kakip in raltu i inn lo nei lomi he si tikah khattelei ah rawl ulh i thla cammi hi a bu kip i kate khan kan va ton hna tikah khi tha khi a nuam ngai. Ram chung lei in cun tha a nuam ngai. Mipi zong hrim khi khi an lungtho peng. Anmah le rian cio in an ṭuan hnga ding i chet tiah raltuknak hmun paoh i ralram i umnak hmun paoh i a rammi a khua pawl khi kanmah rian ti an i theih cio tu hi chim hau in an ṭam tom in siseh cycle in siseh ki ei le din in siseh a zei lei paoh khin hachet tiah an ṭang cio hna. Cu ve bantuk ramleng zong nih nihin ni ah cat lo dong lo te lungsau te atu a ka kip ah tlang au in hi dothlennak kong ah hin hello he tiah biaknak lei Khrihfabu lei mino lei nan ṭanmi kan duh tikah kan i lawm ngai. Cu hi vialte nan kan bawmhnak cungah a phaisa in siseh, thluak in siseh, pumpak atu bantuk vaurawng bantuk le a dangdang tete i zaanghlei zaanghlei cawi i hechet tiah nan pung nan inn lo kaltak in nan pung nan i peknak cio cung zongah hi lawmhnak tampi kan nei. Hi vialte miphun ṭhanchonak si ko. Cun Chin miphun nih kan herh bikmi cu tuhlan kum 70 leng i ai fun kho lomi tutan i kan kalpimi Nation Building Chin Nation Building kan ti lengmang mi Chin pi thawng timi Chin vialte aa funton khawhnak kha atu hi kan kal cuahmah tikah hin atu hi raltuk hi pakhat si rih selaw khattelei ah a rawkmi vialte remh ṭhan kha si rih selaw khattelei ah siang kai lomi siang kai khawhnak hnga ding ah le khattelei ah lubu ke sei kan ti lai cu kha vialte kan tuan pah in atu le kan i fun khawhnak bik Chin miphun hi cu hla vialte uktu nei lo in kanmah chungah uktu pakhat hruainak tangah week na um bal lomi Chin miphun kha biaknak lei ahcun um kho men sadai vawlei lei i politic lei i hruainak ah ni ni ai tuah thluahmah i Chinland Council siseh Chinland cozah siseh atu le defense lei siseh a kal thluahmah tikah lung kha a bui taktak ram chung ah cu kan Chin nation building a kal thluahmah mi kha a thei lo mi zong atu hi tutan hi kan meeting tete siseh Chinland cozah meeting tete win zoh tikah hi lung hi a bui kho tuk. Khakha cungah nihin ni ah kan dothlennak hi nan theih cio. Khatale ah i kah si, khatale ah i kah si, kan um ṭhan, khatale ah chuak ṭhan si atu tan ah cu ZRO ai timi le SAC atu ralhrang he an i bawm i atu kha cu Kawl holh cu ZRO zeicah dah nan kah ee kanmah le kanmah nan ti lamang nan kan ti lamang mi kha atu cu Kawl ralkap he zeitluk dah an ṭanṭi Kawl ralkap nih zeitluk dah hriamnam an bawmh hna ti kha Kawl holh cu bu paw tulu paw nei mi hi CNF nih kan chimnak a sau tuk cang nain a thei fiang lo i tampi lakah unau nih an ka ti kha nan chim lamang Nan kan mawhchiat tawn mi kha tutan ah hin an ṭanṭi tuk ning kha nan theih ko cang caah khattelei ah hin kum zeimawzat a kal hnu lawngah kan miphun pi kan mipi ramchung ramleng nan lungfiang i atu tan ah i Kawl cu ZRO le Kawl ralkap hi pakhat an si timi kan chim lengmang mi kha atu tan cun nan fiang dih cang caah kan i lawm ngai. Kan i lawm ngai. Nan rak fian lo zong kha nan mawh ve lo. Kan thih hmasa hnu ah thisen a luan hnu ah zeimawzat caan a kal hnu ah atu cu nan theih cang i sia cu nan theih tikah nan theih tikah atu hi ralhrang kan kah i atu hi ZRO kan kah le ralhrang kan kah he ai khat ti kha nan kan hmuh piak tikah hi kan i lawm. Amah belte atu kha nan theih ko cu ta. Atu i vaurawng i au lamang mi atu tunzang cikha mah lei an he chiat tiah anmah le anmah cu a thli tein civilian an vai dong i zei dah an tuah ti zong kan hei thei pah ko i maka cu atu hriamnam an i bawm than i atu hi kanmah lei cikha lei tunzang lei hi CC kan ralkap hi he lo he tiah chunzan in nizan zan 11 12 tiang kha cu khatalei khatalei hiti an zoh ko rih i a dai rih ka ti lai cu. Makha si ca zei kan ti kha ral hi tei na duh taktak ahcun kan ral a si ko ti hi nai fian taktak a si ahcun hi tuk ding hrim si tiah kan miphun ah kan biaknak ah hi ral hi kan tuk a hau ko timi naa fian ahcun zei kan ti hnga? Ramchung ramleng nan neihchiah hi chuah rih u. Nan neihchiah hi rak kan chuah piak hram rih u. Atu hi chunzan i kah cio si tikah hika zawn ah hika zawn ah ramleng ummi hna mipi hna Khrihfabu hna mino bu hna nu bu hna Atu lio te hi bawmh caan hi pek caan hi si. Thil cu a herh lio caan te i na pek kha a herh lio caan te i nai fian caan te i hi ral an si ko e, hi kan tuk ta hau ko e timi na theih i na pek kha a herhmi cu si. Hi a nih hnu i kan i bawmh ko hna kha kai tel ve ko kha ti kha a sullam um ti lo. Zeicah ti cu nangmah nih nai theih ko hi Pathian nih theih ko hi hawi kan va thei thei lo kha cu zeihmanh a va sinak kha si lo nangmah te nai theih ko. Hi ral hi tuk a hau bak na ti sun pe bak ve. Aho lang fawn la aho ka an pek le na pek le pek lo ko aho thei hau lo nangmah nih na thei ko. Zeicah hi kan chim lengmang ti ahcun kan thi cu ta. Nunnak cu pei kan pek cu. Thisen pei a luan cang hi. Kan ralkap pei a thi hi. Kan pasal ṭha pei an thi hna hi. Kan pasal ṭha hi kutke lo pei an um cang hi. Nangmah ka cu hi na theih ko hi. Hi ralhrang hi kah ding si. Hi zada lo hi an tuah caah ai khatmi an si kah ding si. Ṭhio dih ding si timi na theih ahcun he chatiah rak zuang ve cio u. Zuang bak ko. Zuang bak ko. Nihin ni ah ramleng ummi hna nannih cu phaisa hi na neih ko. Na neih ko. Hi ralhrang hi ral hi tuan ah tei le tlai ah tei khi nangmah cungah ai hngatmi si. Tuan ti tei na duh si ahcun nangmah kha i pe do rih. Pe do rih. Tlai nawn te hi ti um peng ko seh na ti si le pe duh hlah. Mak zeicah ka chim ti cun atu hi ramleng kip ah India kan dothlennak lei ah atu hi America uk thlennak ah lei boruak pi hi ai thleng ko hi. Cu ve bantuk Asian lei zong an i thleng ko hi. Cu ve bantuk kan pawngkam khua zong an i thlen tikah nihi ni ah hi kan ral tuknak hi a ka kip in teinak um. Cun nui u tawl hai hi kan timi atu hi tlang cung hi meithal a puak hmasa. A bik in kanmah Chin miphun hi Kalaymyo i a puak i Mindat i voi hnih a vun zulh i tikin a puak mi si. Maka lio ah atu Nui U Taw Hlai i CDF pawl PDF pawl hi ka ka ma training kan pek hna hnu ah an va kal i kum khat kum hnih an rau atu cu he a chung i an ṭhuat khawh ve cang. Mandalay in an cheih cang. Rangoon in an cheih cang. Ayawadi in Tanitari Sakai Magway a chung taktak ah khin anmah te an ṭhuat khawh cang tikah a kum zeimawzat cu a rau i kum hnih kum thum kan khah hna tikah atu hi an ṭhawng chin lengmang cang. Kannih kha kum li si cang tikah kum li si cang tikah a dang cheukhat hriamtlai cu an zor khin men lai nain kan i CNA cu a karh chin lengmang ka si. Atu kan hmuhter hna lai. Hika khen i a rami paoh nih nan hmuh hna lai. Nu he nan um kho ti lo. Atu kan mi tampi hi atu raltuk lawngte a kalmi zong an um, a ummi zong an um caah kan lung a ṭhawng ko. Hmaidawr kan i tim ko. Nunnak pek thluahmah kan i tim fawn ko. Maka cungah hi Khrihfa na si i Chin miphun na si cungah cun Chin miphun na si ahcun atu dothlennak ah i tel ve law ka pe bak hih ti kha na kut i tum law vawlei ah au tuan hau si. Hi raltuknak ah kai tel ko, hi raltuknak ah ka pek ko timi hi kan i uar ding si. Kan i chim ngam ding zong si. Vawleipi theih in chim i kal ding a si. Ca cu ca rau lo te ah thil chia tuah hi cu a fawi tuk. Bubu khat ah siseh, chungkua pakhat ah siseh, rualchan cingla pakhat siseh, zapi te hiti kan kal lio ah pakhat te nih thil hrawh hi cu vawlei cungah a fawi bik si. Nan biaknak cio zongah, nan Khrihfa upa meeting zongah, zapi te nan hna tlak ko hmanh ah pakhat te nih hna tlak lo ah maw thil pakhat khat ṭhatlonak tuah cu a fawi bikmi si caah hi kan dothlennak ah ni ni ah a vau ruang i kan au lamang Chilek lam i au lamang lungrual kan ti lungrual kan ti zeimawzat pi hi ai rual ko cang i hi bantuk a phoh piakmi hi cu rak theithiam cio u law hi bantuk thil tete zong hi thil thlawh hi a fawi te ko caah nihin ni ah khi bantuk kha a nangmah keimah hrimhrim kha i pek nun pek nun miphun ca pek nun ram ca pek nun biaknak ca pek timi kha kan zapi tein hello he tiah tang hram ri ko si ti kha chim ka vun duh ta le si kai lawm. Kan i lawm. Come on. Ah, update kha tu hi kan bank tlaimi pawl an thu lo le zeitin thla update kan tuah khawh ṭung ai lo. An van kan pe rih lo le group bia lei tu te kan van tong rih ko lai. Biahalnak. Keimah update ka van tuah lai. Eh he, khoi kan na lu. Eh, kan thla lu mi hi. Eh, Ka pha. Oh. Le unau rual, ṭafar rual an si i Pu Lal Hmung Thantlang Farrawn, Melbourne nitlaklei ummi an si. Annih hi KKG caah dollar 50, Pi Ngun Pum Lal Hmung i a u deuh mu. I Thantlang Farrawn, Melbourne ummi KKG ca bak ah dollar 100, an u upa cem Pu Lian Hmun KKG caah dollar 100 cucu an unau rual te nan van pekmi si. Kha kan i long kan lawmh kan i kan lunglawmhnak ah kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kan i lawm tuk. Kha mah vial cu si. ZRA dawinak cu na van chuahpi rih lo. Okay, poi lo. Kan um ṭhan te lai. Siseh, hitihin tuzaan hi vei bantukin bia a ruah zong kan i ruah pah lai i atu ah Tonzang ram ah ZRA le Kawl ralhrang cu an ṭangṭi cang tikah cucun kapkhat lei in atu ah thlanglei ah MDF le Lautu CDF, CDF Lautu i kahnak ti bantuk tete an chuak. Cucun atu ah Kale Kabaw ah he raldoh cuahmah a si. I atu ah hin Ṭhatmianh hna kan ti lai. Ral va dohnak hmunhma hi hmun hmun tampi ah nan hon neih tikah hin atu lio te ah hi zawn ah hin mipi lei kap nih kan i fian atu lio atu lio caan hrawnghrang i kan van in pekchanh khawhmi tete hna dirhmun in hin nan dirhmun hi a harsa maw timi te kha van in hal ta ka duh. Ralkap lei cawlcanghnak ei le din siseh le kuan zong siseh hnipuan lei zong siseh mipi lei kap dirhmun hi nai hrawng hrang kan daithlang rua tiah kan ruah ve ka kip loin le cu caah cun hi hi nan ral dohnak hmunhma le a tam tikah nan nan re thei maw nan harsa tuk maw tu lio ah ti bantuk te zong kha van in hal pah ka duh ta ko tu lio nan dirhmun. Ah, nan theih bantukin CNA cu Chinland a ka kip ah va kal i va kah si tikah va kal i va kah si tikah a kal umnak a kal umnak a motor a cycle in kan san bang lai. Cun Thil hi kan duh ning cun a kal kho lo ta. Kuan tia le hriam tia le nanmah bantuk dollar um cia mi si lo i he cah cia kha si. Ca men ah hin a phak ahcun phaisa pek kha si. Hi ka lei phaisa zong cu duh thusam cun a phan lo. A win phak ah le kawl chom si. Kha kha si tikah cun atu le hi khuasik thla si tikah a kik bak ko. Keimah na ka therh pah cang hi. Makha chunzan bak si. Chunzan bak si tikah kan nau le hi kan ralkap pawl ka zoh hna i nizan ti ni hi ti camp ah a rak tlung ta mi vei ka zoh tikah hin ah kut hrawh zong hmanh khi tha ci an nei lo. Khakha si tikah kih hi angkelum hei ti bantuk cun rawl ei timi hi cu ram chung na na cu kan mipi an ṭhawng tuk i hi ral a tumi cu nihin ni tiang keimah theih ning ah cun a buh na na le an ṭam na na cu kan ei kho kan ei kho mipi hrimhrim hi kan Chin miphun mipi hi cu ramchung hi cu kai uar tuk hna kei cu. Tar tete zong an chuak ko a cheu khua dang cu an kan kah zong ah vanlawng ti zong ah thisa dah kan thi ko lai cu ti kan ralkap hi rawl lo in chiah an duh lo. Rawl lo in chiah an duh lo. Khatluk bom le ze le vanlawng aa vei ko mi ah hin rawl pek ah na thawh kho ko. Mah tikhin lungthin an nei tikah kan mipi pawl atu lio i Chinland chung ral a tuknak paohpaoh kha kan zaam tak dih hna i kan kal tak dih hna ahcun zei rawl dah an ei lai an ti bak bu cu. Mah khan lungthin an nei i mah kha ramleng hi hiti kan i ṭhut lo nak le kan i pehtlaih lo nak a sau tikah hin ramchung mipi bantukin lungthin nan nei ma nei lo ti kha nanmah nih nan theih lai dah. Kei cu ka va tlawng cu ka va hmuh hna cu a tlimi cu um pah ko nain hiti kan chuahtak ni kan tlin te kan ralkap zei an ei lai timi khua an ruah khawhmi hrim kha a phaisa an cawk khawh si lo. Rawl an chanhmi hna le a ummi te rawl an va pekmi hna kha an lungthin put le an zawnruahnak le an i peknak kha phaisa an cawk khawh si lo tiin ka hmuh. Mah ca cun a ka kip ah hi atu lio hna cu nan kan theih bantuk i thlanglei a si, chaklei a si, a lai a si, tikhin kah a si tikah kuan tete zong hi a herh ngai ko. A herh ngai ko. Cun kal umnak motorcycle siseh, motor siseh, a rau pah thluahmah cang i kha pawl zong hi kan herh ko i rak kan dai thlang hlah rih lau law ti te kha ui i leh ka duh. Ka lawm. Ti kha bantuk tete update zong kha mipi zong nih kan van hngalh ṭhan a hau. A hlan ah biatak tein kan cawl kan van dirkamh hna i thilri tete zong kan van zalh piak hna tikah a hnu ah thilri cu a rawk khomi kha an si hna tikah khan kha bantuk tete zong kha update a thar in kan van i pek ṭhan kha a herh ngaingaimi kha a si. I atu kan chim lengmang bantukin kan daithlan sual bak a si si ahcun sungh hnih le sungh thum in a sung ding bak kan si. Cucaah cun nai zong ah hi Puthawng Vaurawng kan ṭhut i live kan van thah hnu i kan i ceih tawn zong hin a zei si hmanhsehlaw tu kum hi cu pumpi cawl in cawl ko usih kum thong kum 20 kum nga hi cu pumpi cawl in cawl usih law khi pin tu khi cu a thlarau kal ning in a thlihran ning zong in kan zoh ṭhan te ko lai ti kha kan bia cio kan thinlung put cio khi si. Le tu kum hi cu cawl thlorh bak in cawl ko usih ti kha kan ruah ko. Cucun Cuka phaisa kan thawh CBC cu seh phaisa kan thawh la vaivuan i cu bantuk kha bantuk ti khi kan duhmi cu si bak lo. Asinain thil a si kho ti lomi dirhmun kha i rinh peng awk kha a si bak lo. I rinh awk a ṭha lo. A si khawh lo ahcun a si khawhnak lam kan hawl ṭhan lai ti tu kha nutling patling thinlung put si. Sungh zatlak zong cu um phung, vaivuan zong cu um phung a si ko eh. Asinain kan i tinhmi kha a donghnak tiang kan phak tiang i kan kal hrim a hau. Kan kal hrim a hau. Cucaah cun battak tein tu kum thong hnih le kum 20 kum nga chung hi ṭan kan la ṭhan lai. Kan battak tein atu khatlei khatlei ah ral kan neih tikah miphun kong ah hin kan i fian taktak a hau. Cucaah hi tluk in kan ralkap hna nunnak an hun liam tikah ralhrang kan doh ruangah nunnak a liammi kan ralkap hna le atu bantukin ralhrang doh si loin mah le mah dirhmun in ZRA hna nih an kan kah lengmang tikah kan nunnak hna a liam tikah hin a si kho lo. Hihi cu biatak tein kanmah lei kap zong nih ramleng mipi zong nih kan aw kan chuah pah a hau. ZRA nih atu bantukin thil an tuahmi hi ramleng mipi zong nih kan duh lo tiah kan aw kan chuah pah a hau. Cucaah hi vau ruang zong kan hun aunak hi si. Bakin kha kha vial kha seh Pu Thawng le Pu Van biahal nan duhmi tete le bia van ruah nan duhmi te nanmah caan ka van pek hna. Thawng nama van te Thisian hnu deuh ah na van kal te ne ah Pu Van si. Tukum cu hika ah Pu Mon hi cu vei ah van ṭhut ah hin cun biaruah sawsawh caan zong khin caan kan van hmang pah i MDF Lailenpi CC ralkap nih nan lak i MDF le AA bawm in kan nunnak zong zeimawzat a liam le lawlawse cu anmah kut chungah a um. Le piatana a ngan tuk hi pinah hi nak lianngan a chuak sual lai tiah dai tein um si. Cun atu uh, Tonzang le Cikha kha nan kan lak piak. Le atu hi ZRA nih biatak tein thuhrum chuah in an vang kan choi hnawh ṭhan. Le kannih nih cun raltuk hi bawlung chuih zoh he khin ka tahchun tawn. Bawlung chuih a zohtu nih cun khiti te khin van ti selaw, khiti khin van kal selaw, kawl ah khin a sut kawl ah ti khin fawi nawn te khin cuanh a si. Asinain ral tuk hmun taktak i van um ahcun meithal a bu ahcun lung vialte hi a lo dih. Khuazei kai meithal kuan hon zong hi i fian selaw caan ahcun khuazei ka lei meithal ka la ti zong khi i fian si tawn lo. Le lung hi a lo dih. Ruah ning khin pakhat hmanh khi thil khi kal lo. Cucu ka van peh duhmi cu atu Tonzang zong hi ZRA ZRA hei ti tikah cun ralhrang kha an si ko an khat ko lu mu ZRA kan hei ti hna le ti an khat ko le hi ni biatak te nam an vang kan tim la a kan nam cuahmah tu zong le hi hi vei ah hika hin van ti pah ko ahcun bia hi fiang deuh van chim pah hau le ti nan let hlut ngah lo le hi zawn ah hin aho rian cem hmanh si hlei lo i a lang i kan theih ning ahcun CNA Ṭemaha le maw si maw Ṭemaha ṭi um dak dak si Ṭemaha le si rua le PDA le CDF Hualngo cun CDF Tonzang hihi nan ṭhutdirnak hmun si le vei ah hi kan ven khawh deuhnak ding ah CDF a dang tete zong nih ya thazaang pakua hra cio zong van chuah i khika lei ah thazaang zong an van kan chap piak ve hnga lo ti zong kha kanmah tuak cun kan hei tuak pah le hi hi vei ah biatak deuh in hma nan van kan lakpi i nan van kan tawlrel piak a hau la lo maw timi kha hika hin request bantuk deuh zong an ti. Tonzang hi biatak tein kan ven hau ṭung. Kan lak ciami hmunhma nunnak thap in kan lak ciami hmunhma si si tikah himi kha hika hin tlawmpal van chim chep pah in ti hi zawn ah mipi nih thazaang van chuah herh ding kan ralkap thazaang van chepnak ding zongah siseh ka dangdang kha cu van chia rih amah khika Tonzang lei Cikha lei Tidim lei her kan ti la ci ti khika lei zawn ah khin nan herh bik mi hi zawn hi zawn si ko hnga timi khi van kan ruah tuah ca timi te kha ka van sawm duh mi si uman. Hello. A thiam zong na thiam eh. A biahal zong kha. Atu ka leh tikah hin ka leh tikah hin CC le Chinland Council le Chinland cozah i hnatlaknak kha maka zawn ah pehtlai in kan leh lai caah ṭawn neitu anmah le a phuaisi kha ahohmanh i fahsak lo tein mu mah kha mah caah cun naw ral tuk cu tamei catan tatui pakhat uknak tangah kal a hau tiah kan ti lamang mi cu si cu. Atu cu data lai myone lai in kan Chinram ah hriamtlai an um ko hna CDF pawl siseh PDF pawl. Kan i cu Chinland pi lawng si lo hi aw CNF hi CNA hi Chinland pi lawng si lo hi Kawlram pi thawng su ah hin aw zeitin dah ral kan tuk lai i zeitin dah maha byuha ni byuha kan suai lai i taita vialte hi zeitin dah a zei kan dah le a zei ne mi ah khan dah kan kal lai ti kha na tlaknak kan neih cu. Makha CNA le CNF si. Sana atu na chimmi CDF pawl kha anmah le data le myone kha an si cio tikah an si cio tikah kum te a vun rauh tikah a cheu cu CDF pawl hi an zor thluahmah. Zeicah cun nu le pa nih phaisa nei do nih nan chuahter hna i ramleng ah nan auh hna. Mah zong kha pakhat ai tel. Cuve bantuk atu bantuk Chinland chungah khazei ah dah ral um i zeitindah kan tuk lai ti Kawlram chungah zeitindah kan tuk lai ti CNA nih cun kan i fiang bak. CNF nih cun kan i fiang bak. Atu Kachin ah kan tu kha Bamo ral tuk Bamo miuh tuk nak ah CNA a thi mai kan thi kha mu. Atu Sakai ah kan tu cu Magway ah kan tu cu. Cuve bantuk Chinland chung zong ah Chin ram chung zong kan tu ve hoi cu. Maka khan maka khan atu nai na hal bantukin one comment tangah kal selaw hi vialte CDF he CNA he kan di khawh ko lai. Atu cu one comment tangah a kal lo tikah a CNA lawng a kal cang. CDF cu ya mah te cun an rak um cio lo ee, an rak cio lo nan ti khawh lo ee na ti tiah cun in leh ka duhmi cu anmah CDF khawng tu kha va chim hna u law ti kha ka duh ko. Ha ca cu kum thum kum li ra kan tu cang i one comment tang ah a kal lo ahcun a herh lo ah kan dih, a herh lo ah kan heu, a herh lo ah kan thi, thi lo awk ah kan thi, ma put lo ah kan pu. Makha atu kan tonmi si. Mah ca cu one comment tang ah tha te training kai i mah training a kai cangmi cu atu CNA he atu Chinland kan timi pi thawng su cu ah hin a herh ahcun ral tuk hau cang cu. Makha CC na tlakmi zong si cu. Atu cun mah le data ceu te kha na tum tikah Atu ra ra cang e tiah CNA nih va kal hau cang. A pawngkam i ai tel khomi CDF kha an i tel, ai tel khomi nih tel lo. Mah kha si tikah hawi te hi te fiang te kan chim. CNA cu kan re thei bak. Kan re thei bak. Hi kai hruaitu upa zong siseh, ṭapu pawl zong Sana miphun le ram caah cunglei order an ti kal thluahmah ko. Chunzal kal thluahmah si ko. Kan neih chun kan thazaang, kan neih chun kan meithal he an kan tuai om duhmi, ai tel duhmi CDF siseh, PDF siseh te khan va kah lamang kha si. Mah tete kha rak kan ruat piak ko law ti kha ka duh ngai. Cu hu pepa ka duhmi cu ramleng i kan fanau le hika i an rak ratmi hi thazaang tam tuk kan la. Naite i Aussie lei Australia lei a rami phat Khrihfabu a Khrihfabu hi si ca tam ko ka philh i ka theihmi cu kan kan nu kan Reverend Bawi Cin te bu khan si. A hlei ruk ma an ra kha an tam ngai. Hi ka an zang an ca department ki hi ti an zoh tikah an mitthli tla. Hika hin an pek takmi phaisa man hi a tam tuk. Nu tam deuh an si tikah nu ca khua an ruat tuk ve. An sam lutawl si tiai an rak put tikah khi ngaih hna khi a chia. Kan i lawm. Mm. Te. A line kha. Line tla bak. Tha ko, tha ko. Tha ko lai. Mm. Tha ko, tha ko. Tha ko, tha ko. Pumon tha ko kha. Nan la kar tia update ka van tuah ta lai a a lai man thata. Seven to ko. In nungak dar te 50 Pu Tawk Thang Ku Tawk dollar 100 zat a ṭhawlnak ah te Tonzang ram i ummi CC kan ralkap hna caah kan pei van beng usih. Mm, na lawm tuk, na lawm tuk. Si. Kan phaisa bawm hi tu hi a van chuak kho deuh rih lo le. Kan mipi hna chuak te lai ma nan bawi kha. Phaisa nan rawn mi um ko lai. Kan phaisa bawm Dr. Bawi van chuak kho deuh rih lo rang kan hngak kho rih u le ti. Si. Kawl holh hna in ṭialmi pawl hi van ṭial ve ko rih hna selaw vei ah kan van i ṭhuat te hna la Kawl holh zong kan thiam ko hi. Kawl holh kan thiam tawk kan mu. Zoh ve ko hna seh, zoh ve hna seh. Rak zoh ve ko u. Kawl holh zong kan thiam ko. Kawl holh zong van ṭhuat ve te ko hna lai hi. Ha keimah sa update. No. Anti Fam Tlangpi Melbourne ummi KKG ca dollar 100 Tonzang caah dollar 100 dollar 200 bak a van thawh kha kan i lawm taktak Anti Fam nangmah cingcing nangmah ṭheuṭheu. Kan i lawm. A fel eh Anti Fam hi. Fel tak si. A line eh na line tha maw? Ziah van Tha ko he, tha ko he. In pe ko. Na bia kha maw? Oh, fiang, a fiang. Na bia kha van pe ko. Si. Naite Australia i a rami kan fa kan nau le kha khi cacawl deuh liomi tam deuh an si. Tam deuh an si tikah hi ti hi ka an zoh tik hna le an tlon tikah an lungthin chungah khin an bia an chimmi hi ka tlak lo hi ta. Hika i kan hawi le kan ralkap nu tete kan zoh hna, ralkap tete kan zoh hna. Hika i sizung ah ummi kutke tlamtling lomi kan hmuh hna tikah hi cun keimah hi zeidah ka si ti hi kai fiang ne ti. Nan hmai ah hin rak dial tlak le rak chim tlak minung pei ka rak si lo hi ti hi kan i fiang an ti tikah Maka an lungthin dih taktak in mitthli tla bu in an chimmi bia a si. Khakha. Mah kha an chim lawng si lo. Rim kha hi uar lo tuk. Kha bantuk Chin miphun hi kha bantuk mino hi le ramleng lawngah aho paoh atu nai naite an kan tlawngmi hna America zong siseh Australia lei zong siseh Norway Denmark lei zong khi an za tuk. An za tuk. Cun international hi tin ka zoh i ka hei ka umnak si tikah ai pe bikmi hi mino hi Australia nawn thok cu. Hika nurse te hna an pe, doctor ti an pe, a dangdang an pe i thlakhat an um an kir. A cheu cu voi hnih mah ai pe cangmi an si. Khakha miphun hawi hna, hawikom dawt hna, nu le pa hna, ram le miphun caah rian an ṭuan ding ah le an duh ding si ahcun zia nan khap hna. Zia nan cawnpiak fawn hna lo. Ramleng ummi hna, kai na umnak kha na ram si lo aw. Khakha na umnak kha na miphun si fawn lo. Maka i na ngaihchia le na fimthiamnak kha maka ram nih an herh lo. An herh bak lo. Na phaisa zong kha maka ram nih an herh lo. Na phaisa zong kha maka ram nih mi kanmah Chin miphun nih an na fimthiamnak kha ka na umnak ram nih an herh lo. Kha vialte an herh tu cu hi ka hi si. Hi tluk a rawkmi, hi tluk a hmaanmi, a minung kha minung ah a rel lomi hna a dohtu kan si tikah na ṭhu sawsawh ngam maw? Hiti man na to sawsawh ngam? Ka line dir ṭhan rua. Cumaw? Si an umnak line kha a van dir lengmang i a ruah zia tu van i thiam usih law. Uh, Pathian nih damnak a kan pek ahcun a ra laimi Sunday zan uh, India lei Kawlram lei si ahcun Monday zing nikhat ni zing a si lai. Mah khan Chinland Council i kan Vice Chairman uh, thu simi Salai Bawi Kung a rak ṭhu lai. Mah ah khan naitan i meeting an tuahmi tete le a thar in thil sining tete tampi bia a kan ruah te lai. Kha zong ah khan mipi kan in sawm hna. Vaurawng hi patak tein par ṭhan kho usih law patak tein cawl ṭhan ko kho tuah ko usih kan ti. I kan peh thluahmah lai. Niruk zan lawnglawng hi kan awp cang lai. Saturday night lawng kan awp lai. Cu lo paoh cu pakhat kan chuah khawh zong le pakhat nih kalpi ko lai. Pahnih chuah khawh le pahnih nih kalpi lai. Kan ṭhu peng cang lai. Cucun mipi hna nan hna van tung ṭhan cang u. Biatak tein vaurawng le mipi tho ṭhan usih. Tho ṭhan usih. Kha na bia kha pe awk a ṭha maw Pumon? Na pe duh maw? Ah, a fiang ko ti. Hmm, fiang cang. A fiang maw? Fiang. Si, ni ni ah Taita EAO tam deuh vialte kum 70 ral a tu cangmi le kan Chin miphun ah CNF kum 30 le kum sarih si cang hi. Hi ral kan tuknak ah kan policy zong a dik kan ti. Kan miphun kan kalpi mi zong a dik kan ti. Ni ni tiang ral kan tuk i kan kalpi mi zong a dik kan ti. Chinland chungah, Chin miphun chungah. Zeicahtiah cun naite ah Pu Palaw siseh, Karen lei siseh, Chin National Day i tawil hlua an kan kuat ni kha rel dih cio hmanh u. Zeitin an kan ti? Kawlram chungah tumi meithal he ral a tu ngammi le Kawlram chungah aana sin a doh i hi vialte a tei khomi hi Nanmah hi zohchunh awk tlak nan si, kan i lawmhpi hna an kan ti cu. Mah kanmah le kanmah kan i timi si lo, miphun dang nih kan timi si. Ca cu ruat u mipi hna. CNF hi kan thawkka he ni ni tiang ral kan tuk hi kan Chin miphun caah a si. Amah mi policy, a dikmi policy ral kan tuk tikah dawh nihin ni ah hitin kan karh thluahmah cu. Nihin ni ah tain ta zong cu cucun kan kal cu. Nihin ni ah international zong nih hi ti kan kalpi khawhmi si cu. Maka lak i nizan ti ni a rak chuakmi nih kan i duh hna lo an ti cu ruat u. Ahodah dik? Ahodah hmaan? Maka mipi nih ruat cang tuah u. A lungfimmi mipi na si, catang neimi na si pa zingpan ahcun a zei policy dah kan palh CNF nih. A zei policy dah kan palh atu ah Chin le Kawngsi nih Chin le cozah nih. A dikmi ral kan tu i a cheu cu an i thup i a leng ah an chim i khan an ngai i a chungah zei nih an tuah ti kha atu ZRO bantuk hin ai timmi bu an um thluahmah hi kan theih tuk. Kan theih tuk. A liam ciami kum zeimawzat tiah kan theih tuk. An rak ot kan kan i thei tuk. Chinram hi mi kan tam lo aw. Atu bu tete an deng i hi bu dengnak ah hriamtlaihnak ah Taita hiti a kalpimi hi CNF kan si aw. Hi vialte ral kan tuknak ah le unity kan ti miphun vialte kan Chin miphun ai ai funtom kho bik ah CNF tluk hi a tuahmi um lai lo dakaw. Ka tuan ca atu Chinland Council le Chinland cozah hi tin ai tuan ca Chinland Chinland cozah hi um duh lomi cu ruat ko u. A leng i ummi nan si a ruat cang u law atu ZRO zong hi kum thum li nga duh lawng ah nan lungfiang cu kha bantuk ai thupmi kan tam tuk. Mah ca cun zei kan ti hnga? Kan tei lai. Kan tei lai. Atu hi ka lei zata lo si zong ah kan tei lai. Amah nak a ṭhawng deuh i SAC si zong kan tei lai. Khika lei kan miphun nih kan ram ah a rutmi dah hriamtlai vialte kan tei lai. Zeicah? Pathian an kan umpi cang. CNF hi Pathian nih an kan umpi. CC hi Pathian nih an kan umpi. Chinland cozah hi Pathian nih an kan umpi ti hi kan i fiang tuk. Rawl u thla a cammi hi tam tuk kan neih hna ti hi kan hmuh tuk. An kan tei lai lo, kan tei lai ti kha pe ko, i tel ko. Nu, nu hi kan fale nu tete mah an ra le an kup i an ṭap. Ralkap ruak a rat cang i an ṭah ning nan hmu lo le si. Mah ca cun pe ko ti te kha vun chim ṭhan ka duh kai lo. Le update tuah ding kan nei maw? Atu hi kan bank tlaimi Dr. Boy a hon thu kho lo e, update kan van i pe kho lo e. Si. Eh. Comment. Pu Mawi, Ah, van tikhat te chuak pah cang. comment comment kha a van tial pa cu mah le Dr. Boy nih khan a van lut Okay. deng ko la dah ka ti. Mah lo lo khan te kan van pek te ko la ti. An van rawn ko cu mah in. A tha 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 van tial thluahmah ko hi. Dr. Boy nih kha zadare dawinak cu van thawh cio ca kan ka lawng an maw cutin khatin khatin ti lengmang hi khi hmang hlah usih chiu kan chim kan lungduh mi hi tuah bak usih kan chim mi zong tuah bak usih nutling patling dir hmun ah dir cang usih i biatak bak usih. Oh, Van van update ning. Oh, update update. Oh, um te ning cu pu van na ban tuah la kan ka in ZRA dawi u ti ngah lo cu a herhmi thilri hau cu cu lo cun ka ka nih dawi khawh ngah lo cu comment in cu kha bang te sik len ngah lo vei ah kan tuahsernak kan lang lo cun kan dawi khawh hlei la lo cu kan thinhannak nih khan rian a tuan lo le pu van kan tuah kha. Uh, Pi Zing Thluai Chin, Tlangpi, Melbourne ummi KKG ca dollar 50, Tonzang caah dollar 50. Pi Ṭha Tin Cuai Tlangte Adelaide ummi Tonzang caah dollar 100 le Pumon lakphak ti dinnak caah dollar 100. Wow. Kha kutpengnak he van lawm hna usih kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Mipi pawl chuak cang u. Vaurawng zong biatak tein kan cawl chan cang hi. A awp hrim kan awp ti lai lo. Pumon hlaphlak te dinnak lawng kha kan zeizat awp khi cang si. lai. Puvan. Pumon lakphak ti dinnak Pi Ṭha Tin Cuai nih dollar 100. Pumon na thei ko lo Pi Ṭha maw? Tin Cuai nih laksawng an chuah. Mm. Na kut fak pin van beng kha. Ah, ka thei ka thei ka lawm tuk ka lawm tuk hi. Atu khan na khua sik tuk le atu lio te ah khan vei ah Pi Ṭha Tin Cuai nih a van kuat mi kha van ding pa law a ṭha lai. Ok, update van ngai ta si Dr. Boy rak lut. The sitting Dr. Boy oh. Hello, si. Ah, kei kha ka van manh lo le. Update tu ka van tuah ko la le. Duh Lian, Duh Lian hi zahan ah khan kan ngol hnu khan rak lut mi si le. Dor 40. Cun Kip Vung Thang, Pu Kip Vung Thang dor 200. Amak a fel tuk e Kip Vung Thang upatnak kan pek. Thawng Khup sinin dor 50. Hniang Kung Lam Tuk dor 50. Salai Ngun Uk Tinam dor 100. Pu Van Kam Hakha Khuathar dor 100. Muang Kian Hniarlawn dor 100. Kha vial kha tu tiang rak mi update si. Kutbengnak lawmnak van langhter hna usih. Na lawm tuk, na lawm tuk. Kei pakhat ka van tuah ve lai. Keimah sin a van lut mi. Hika hin kan naupa pakhat ya kep hlei van tho tawn mi si. Dollar 50 van lut. Kut van beng hna usih. Kan lawm tuk. Okay. Dr. Moy. Pu Moy Kawl holh in hika lei kan hawi le ti Tonzang lei khi kanmah Hakha lei holh thiam lo men um le ka khat hnih tein van chim law rawn a duhmi an um ve rua ka ti anmah holh hnan ca an ṭial le kan fiang ve hoi lo hlei in. Ah, ke um ta ri Hring Lian Sang timi min hin Dr. Boy update na tuah bal maw a van lut maw tuzan ah Hring Lian Sang A lut lo um lo. Eh, kha hi a van ṭheh ṭheu le a receipt le van ka kuat le Cheukhat kha cheukhat hi zel number kha ṭha te nan nan ṭial lo le nan i palh le 904 ka ti bang nak 940 hna kha nan ṭial le kha midang sinah khi ai kua ding khi si. Kan ṭialmi number te nih khi ṭial a hau. Kha cheukhat cu nan daithlang deuh le zel number ṭial ah khan le kha bantuk khuan um ṭheu. Vau rawng zun thil. Vau rawng zun thil ah ti ko. Na zel vai khat vau rawng zun Thang. min si ma. Oh, Lian Thang timi a rak lut tu nga Lian Thang. Cu si ma? Kawl holh in chim nan kan zeitin ti. Ka Lian Thang sin rak lut chap mi kut ven bang ta nau si Lian Thang sin dor song ma rak lut chap mi te. Kawl holh in Kawl holh in chim ta nan ti maw? Ahodah nan ti? Van chim pah Dr. ko. Boy. Nangmah na chim a tha men lai a. Oh. Kha zial le kuatnak kha. Si. Kawl holh na van chim Okay. ngai ko aw atu i Tonzang atu dirkamnak le ZRA thawl thawlnak ti kha si ko hi kha kha. Hello. ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတော်လှန်ရေးမှာဒီတော်လှန်ရေးမှာလူဟောင်းတွေလည်းရှိမယ်လူသစ်တွေပဲရှိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အခုတော်လှန်ရေးလုပ်တာ38နှစ်ဒီနှစ်နဲ့ဆိုချစ်အမြုပ်သားတဦးอ่ะဒီတော်လှန်ရေးမှာ policy ကအဓိကဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ EAO ဆိုတဲ့တိုင်းသားမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တိုင်းသားလက်နက်ကိုင်အားလုံးကနှစ်ပေါင်း80ကျော်ရှိပြီဒါပေမဲ့သူတို့တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့အတူတူယနေ့တိုင်တွဲပြီးလုပ်တယ်လဲဒီအာဏာရှင်စနစ်ကိုဘာဖြစ်လို့တွဲတိုက်တယ်လဲဆိုတဲ့ပုံမှာစဉ်းစားကြပါအခုကျွန်တော်တို့တွန်းဆောင်ဘက်မှာအခုစစ်စီရေးလုပ်နေရချင်းဒီကျွန်တော်တို့ဒီချင်းအချင်းချင်းကြားမှာ ZRO ဆိုတဲ့ဟာအရင်နှစ်တွေတုန်းကကျွန်တော်တို့ကသူတို့တခါတည်းလာပြီးလို့တော့ပစ်တာတော့မှတချို့တွေအနားမလဲကြဘူးဒါပေမဲ့ယနေ့အခါတော့ To le nga nih tuar တဲ့အခါဒီအာဏာရှင်အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းဖို့ဆိုပြီးတော့တိုင်းသားအားလုံးအပြင်ဒီຫນွေဦးတော်လှန်ရေးနဲ့ထွက်လာတဲ့သူရဲကောင်းတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွဲပြီးတိုက်တာ哦နားမလည်တဲ့လူတွေကကျွန်တော်တို့အပြစ်တင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာဘူးပေါ်တလို့ပေါ့ပေါ်နေပြီသူတို့က policy ကပါလဲဒီစစ်အစိုးရတွေနဲ့အတူတူဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတွင်းထဲမှာတီးတာကြားလာပြီအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အခုတိုက်နေဒီချင်းဒီချင်းအမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘာသာရေးပါထိခိုက်တယ်လူမျိုးပါထိခိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့တိုက်ရချင်းဖြစ်ဒီ CNF CNA နဲ့ချင်းလန်းကောင်စီရဲ့ချင်းလန်းအစိုးရမူဖန်နေလို့အခုကနိုင်ငံတကာလည်းတွဲတယ်တိုင်းသားတွေနဲ့အတူတူတွဲတယ်အဓိက policy ပဲအခုကျွန်တော်တို့ဆက်တိုက်အောင်မယ်ဒီစစ်အစိုးရတွေဆိုတော့ကောင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားကျောင်းတွေအကုန်လုံးဘုံကျဲတယ်အိမ်တွေမီးရှို့တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲဘော်ရေးပလေးတွေအခုဇက်ဆိုရဲလာတဲ့ຫນွေဦးတော်လာထွက်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့သားသမီးလေးတွေဘယ်နှယောက်များမိန်းကလေးတွေကိုပတိတ်ချင်းပြီလဲဘယ်နှယောက်ကိုလည်းပြဖြတ်ပြီလဲတည်တဲ့လူတော်မှာပေါင်ဖြတ်နေတဲ့ဒီအာဒါရှင်ဒီလောက်ရုပ်မာတဲ့လူအခုမင်းအောင်လာကိုတရားတော်ဆွဲနေဖမ်းဝရတော်ထုတ်နေတဲ့ကပားအလုပ်တဲ့ဟာကိုအဲ့ဒီပေါင်းတဲ့လူတွေနဲ့တိုက်နေတာအဲ့ဒါချီးဆိုပြီးလူဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတိပါအခုကျွန်တော်တို့ချင်းလဲကောင်စီ CC ဆိုတဲ့ဟာတွေကအဲ့ဒါတွေကိုတိုက်နေတာအခုလည်းလာပြီးကြီးကားဘက်ကနေလာပြီးဒီတွန်းစာဘက်ကနေလူထုတွေနားလဲပါကျွန်တော်တို့လူထုတွေကလူဆိုရင်နားလေတိပြီဒီနေ့ဒီချိန်မှာပါဝင်ကြပါကူညီကြပါဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်မသုံးချင်ဘူးကိုယ့်အကူပါပါအမှန်တရားကိုလုပ်နေတဲ့ဘက်မှာပါပါဒီစစ်အစိုးရဟာမန္တလေးမြကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကိုလိန်လေပြီးအုပ်ချုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုတတ်နေတယ်ဒီလူထုနဲ့ဒီတိုင်းသားတွေကိုဘလို့လိန်ပြီးဘလို့တတ်နေတယ်လဲဆိုတော့အခုပေါ်နေပြီအာဂျင်တီးနားရဲ့တရားရုံးကသူ့ဖမ်းဝရမ်းပြီးနိုင်ငံတကာရဲ့သူ့ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပြီးအဲ့ဒီဘက်မှာပါချင်တဲ့လူဆိုရင်ခမရချင်းဖြစ်မလားအမှန်တရားလူထုဖြစ်မလားကဘာကြီးကအဲ့လိုကြည်နေကဘာကြီးကတော့မှဆုံးဖြတ်နေတဲ့ဟာကိုအဲ့ဒီဘက်မှာပါတဲ့လူဆိုရင်တော့ပါကြပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေအတွက်တော့တိုက်ပါပဲချင်းဖြစ်ပေမဲ့လည်းတူနဲ့အပေါင်းပါတော့တိုက်ရကိုတိုက်ရမှာပဲအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားတဦးချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်ချင်းအမျိုးသားကောင်စီနဲ့ချင်းအစိုးရတော့တိုက်နေမှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်လူထုတွေလည်းစဉ်းစားကြအခု CB ဘက်မှာပါတဲ့ NDF ဆိုတဲ့ဟာလေးလည်းကြည့်ဒီ NDF ကဒီစစ်အာဏာရှင်တို့ကဘယ်စစ်အာဏာရှင်ကို NDF ကတိုက်နေတယ်လဲဘယ်တစ်ခါတိုက်တယ်လဲဒီ NDF တွေကပေါင်းတာနော်ဒီစစ်အစိုးရတွေနဲ့မတိုက်ဘူးပေါင်းတာအခုဒီမစစ်စခန်းတွေကိုကျွန်တော်တို့တိုက်ပစ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ तू ကဘာနဲ့တော့ပေါင်းပြန်လဲအေးနဲ့တော့ပြောင်းတော့ပေါင်းပြန်တယ်အဲ့ဒါမှန်တလားမှန်တလားအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့တွေကအခုတိုက်ပွဲဝင်နေချင်းဒီတရားတော်စစ်ပွဲကိုတိုက်နေနှစ်ပေါင်း38နှစ်ရှိပြီညီတော်တိုင်းသားမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ညီတော်တိုင်းသားတွေနဲ့တွဲလာတာ အခုဇက်ဆိုတဲ့နွေဦးတော်လှန်ရေးလာတဲ့ PDF တွေ NUG နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့တွဲပြီးတိုက်နေကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားတအုပ်နဲ့ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်နဲ့အခုချင်းလဲခေါင်စီချင်းလဲအစိုးရကျွန်တော်တို့ကပြည်ထောင်စုအရေးကြီးလုပ်နေပြည်ထောင်စုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်တည်ဆောက်မလဲဆိုပြီးတော့ပြည်ထောင်စုရဲ့ရန်သူကျွန်တော်တို့အတူတွဲနေတာတိုက်နေတာဩခုကြည့်လိုက်ကျွန်တော်တို့ဗမာမှာလည်းတိုက်တယ်စကိုင်းမှာလည်းတိုက်တယ်မကွေးမှာလည်းတိုက်တယ်ချင်းလဲမှာလည်းတိုက်တယ်အဲ့ဒီအခါကျတော့ကျွန်တော်လာကူတယ်ဆိုတဲ့စကားကိုမပြောပါနဲ့ကျွန်တော်လည်းဒီတော်လိုင်းမှာပါတယ်ဆိုတာခမရအတိဆုံးခရအတိဆုံးပဲကိုအောင်ကိုအတိစိတ်တက်နဲ့ပါဝင်ကြပါကဘာကြီးရတော့မှသူ့ဖမ်းဝရထုတ်နေတဲ့လူကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာသူနဲ့အပေါင်းပါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာငွေဆိုတာပါဝင်တဲ့အချိန်မှာပါပါဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာပါဝင်တိလို့ခမရမှာရှိတဲ့ခမရမှာရှိတဲ့စိတ်သက်ခမရမှာရှိတဲ့ငွေခမရမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေနဲ့ဒီချိန်ဒီခါမှမပါရင်နောက်ပြီးတဲ့ခါကျခမရရဲ့စီစိန်ဥစ္စာတွေကဘာလုပ်ရတော့မလဲဒီတော်လိုင်းတော့မှမပါဘယ်မှာတော့ပါတော့မလဲအခုကျွန်တော်ပြည်တွင်းတော့တော်တော်ရောက်သွားတယ်ပြည်တွင်းထဲမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကတာဝန်ကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့အတိုင်းကိုဘုံကျဲတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘုံကျဲပြီးသူတို့တေမှာတိရတာနဲ့ဒီတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးသမားတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့စစ်တပ်တွေကိုထမင်းကျွေးတယ်ရိတ်ခါတွေပေးတယ်သူတို့ရွာနဲ့အားလုံးဒီပါထွက်ပြေးဒီရဲဘော်တွေထမင်းကမှဆုံးလို့ဆိုပြီးတော့သူတို့ဆန်တဲ့ထမင်းကိုနေရတကာပေးတယ်ကျွန်တော်ပြည်သူရဲ့ပြည်သူတွေအယက်တာဝန်ကြီးတယ်ပြည်ပမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးကိုဒီအာဏာရှင်စနစ်ကိုတိုက်ရမယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်သက်ပါတဲ့လူတွေအကုန်လုံးထည့်ဝင်ကြပါဒီနေ့ဒီချိန်ခါထည့်ဝင်ရမယ့်အချိန်အားမလျှော့နဲ့နိုင်ကိုနိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဘာကြီး international မှာလည်းကြည့်လိုက်ဒီစစ်အာဏာရှင်အမိပြုတ်ကတဖြည်းဖြည်းထွက်ပေါ်လာကျွန်တော်အေရှမှာလည်းအေရှမှာလည်းအဲ့တိုင်းပဲအခုကျွန်တော်ပြည်တွင်းမှာလည်းအဲ့တိုင်းပဲခုရန်ကုန်မှာချနေပြီရန်ကုန်တိုင်းမန္တလေးတိုင်းစကိုင်းတိုင်းအေရဝတီတိုင်းကျွန်တော်တို့မကွေးတိုင်းအရင်တော့တိုင်းသားတွေပဲကျွန်တော်တို့နေဆက်တစ်လျှောက်မှာစစ်တိုက်တာအခုကတော့ NUG အပါအဝင် NUG အောက်မှာမရှိတဲ့ PDF ရဲ့နေသူတို့ရဲ့မြို့သူတို့ရဲ့ရပ်ကွက်မှာအကုန်လုံးပြည်မအထဲမှာအခုကလက်နဲ့ကင်နေပြီသူတို့တွေတဖြည်းဖြည်းရှုံးနေပြီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အားလုံးပါဝင်ပြီးတော့ဒီတော်လိုင်းမှာကျွန်တော်ကျမတာကိုပါတယ်ကျွန်တော်လည်းလူပဲဆိုတဲ့စိတ်သက်လေးနဲ့အားလုံးထည့်ဝင်ပြီးတော့ဒီတော်လိုင်းမှာအမှန်တရားတောင်တော်လိုင်းမှာစစ်ပန်လက်စစ်ပွဲမှာဘယ်သူကဘယ်စစ်ပွဲမှာစစ်မှန်ပြီးတိုက်တယ်လဲဆိုတာတမိုင်းနဲ့လာတယ်သူကပြီးခဲ့တဲ့တမိုင်းတစ်လျှောက်ကြည့်ပါတိုင်းသားတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကလက်တွဲပြီးတော့တိုက်နေတာယနေ့ချိန်ကြည့်အဲ့ဒါကြောင့်အတွေးမချော်ပါနဲ့အတွေးမချော်ပါနဲ့ဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာခမရပါဝင်ရမယ်ပါဝင်ထိုက်တဲ့ပါဝင်တဲ့အချိန်ခါမလို့လူပါရင်နည်းနည်းလေးအုံတော့ဘာနဲ့ဆိုရင်ကဘာနေဘမဒီမီအွန်လိုင်းနဲ့အပေါင်းပါဖာဝရန်ထုတ်တဲ့ဘက်မှာပါမလားကျွန်တော်တို့အခုပြည်သူလူထုပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်သူလူထုဘက်မှာပါမလားချင်းနေဘက်မှာပါမလားဆိုတာကိုယ့်အကိုစိတ်ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့အခုလိုအပ်နေတဲ့အချိန်မှာချက်ချင်းပါဝင်ထည့်လူကြဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေပြောချင်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ် အာ Za maw? Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Na lawm, na lawm, man. Te. Ha, kei ah kuman he au ma ka ve. Nangmah na van kan ṭhutpi caan ah hin cun mak tawn ko. Te, update tuah ding tete kan van nei maw? Dr. Bawi le Van update van tuah rih hna usih law. Update tuah ding hna kan nei cun. Kai ka nei rih lo he. Dr. Bawi no a ṭha lo. Kan kangnu kangnu kha khi zil zil request tu tuah le mu kha send in rak tuah ding si ai. U zel request lo ra gu send ne pian pian pe bu request te chu lu ya request nan lo re ri zel ma request lo in channel sia tong ra ne to tu re ဆိုတော့ကံနူနာမင်းနဲ့ request လောက်တာရှိတယ်အဲ့ဒါကို send ပြန်လုပ်ပါလို့ပြောချင်တယ်အာဇိုဇိုဒိုထိုင်တူလ်တိုင်ထူလ် sinin dollar 50 Pu Van Biak sinin dollar 50 ZRA dawinak ca cun Pa Cem Thang sinin dollar 50 ZRA dawinak ca tlangrian ti le ti tlangrian tlangrian tinak cun mah rian ti deuh si le ngai te ti cun mu tlangrian ti ahcun a chawng khu khawh a si mah inn lo rian cu a chawng khu khawh si lo le tunai pumon nih van chim cang kha hi dothlennak hi ngai te ti ahcun bawmh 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 a si lo nan rian cio si hong kan rin kanmah hong kan rin hlah u ti kha si ko le ngai te cun CNF kan bawm na CDF kan bawm na ti si lo khin kanmah rian hrimhrim khi a si ve mi khi a si mi khi a si i kha zawn te kha van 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 kan i lawm ko nak khan mu kha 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 te kha ka van rem kan lungput te ka van rem kho sil ṭha hnga ti ka van chim duh mi si. Cucun Thawngmuan sinin dollar 100 ti KKG ca dollar 50 Tonzang ca dollar 50 tiin oh si kang nu dollar fangkul rak lut cang ka sen na van rak lut cang mu tu kha na van rem cang kan lawm kut beng na lawmnak van langhter hna usih. Hmm. Na lawm na lawm tuk. Okay. Vei ah si siseh ah Pu Mon hi keimah nih bia pakhat ka van hal la le makhan Dr. Bawi le Pu Van zong ka hal ding nan neihmi rak na tim ve u law. Ha na bia ṭha ṭha na van kan ruah kan na lawm Pu Mon bia pakhat tein vei ah van hal ta duhmi cu ramleng supporter pawl nih hin Tukum 2025 chungah hin cun Chinram chungin ralhrang vialte he nan kan dawipiak dih hna lai ti kha kan i tinhmi si. Le zeitindah nangmah lei in na hmuhning si na kan dawipiak kho la maw ti si ko sullam cu ti a tawinak in kan chim si si cun le cucu teh len chungah na kan luhpi kho hnga maw ti kha a um tu ning si ko na thiam ning paoh in a rem na ti ning paoh in. Nang hi a chung choih na thiam nga le. Hei hi kanmah i CNF le Chinland Council kan okatha a simi kan chairman zong nih a aumi si i zapi nih hi kan i timhmi si. Sau ti hlah seh. Sau seh. Atu hi nan thei lo i si cu a chung cu kan theih ngai cu. Hriamnam le meithal le tlawmpal minung a va kah ahcun an sung thluahmah ko. Tei lo ti um lo cu. Va zoh ko hna u khih. An sung thluahmah ko. Mah ca cun tukum chungah cun ralhrang hi dawi dih ding kan i tim ko. Kan i timhtuah ning hmanh hi special si. Cu ve bantuk atu hi kan tuah thluahmah ko. Mah ca cun nang zong kha ngol lo tein i pe peng rih ko. Chuah peng an let in chuah khawh tu i zuam si law. Atu Hakha si zongah, Tidim si zongah, Falam si zongah a umnak hmun paoh hi NUG in siseh, PDF pawl siseh, kha pakhat kan i timhmi si. Tukum cu kan cian cang lai. Tukum cu A liam ciami kun ah kan ṭang deuh kho lai. I khakha an lungthin kha kan hmuh thluahmah nai atu nai ka chim bantuk in mi Aung Hlaing ti power ah an chuah tikah an ralkap pawl hi atu hi kanmah lei ah na tel thluahmah hi aw kanmah lei ah a lin lun thluahmah hi mah zong kha ruat u law kan tei hrimhrim lai. Pathian nih kan umpi kan ral tuknak poah kan tei lai. Mah ca cun na lungdong hna mipi hna chuah ve ko. Hi nak hi a let tam deuh chuah law tukum hrim kan i timhmi si caah chuah lo i nai tel lai tu kha chuah lo pi na um lai sual tu kha kan phan piak mi na si. Hai lo. Na lawm tuk na lawm tuk tha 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 kha bak kha Ramleng lei nih cun kan i tinhmi si cang ko hih le ramchung lei nih kan ralkap hna nih nan rak na tinhmi a si tinak si. Siseh, vei ah Pu Van hmasa seh, Pu Van, Pu Mon hi biahal ding hna na van nei maw? Kan nei lo ah amah nih a ṭha dingmi a ṭhut lonak a sau tuk le amah nih a ṭhami van kan ruah te ko seh. Dr. Bawi hna nih nei dek maw? Hello, hello. Siseh, siseh. Dr. Bawi, nangmah seh. Nuam tein van ruah ko hna usih. Uh, kanmah kanmah mipi lei kap hi fak deuh van kan challenge kho law ti kha ka cu ka duh. Le atu hi uh, a kenkip ah kanmah vaurawng zong si kadang kadang tla aunak zong siseh cun Khrihfabu zong siseh dothlennak lei kap pi khi boruak hi thil sining pi momentum timi pi hi tu hi a um ti lo. Mi lungthawhnak hi lungthawhnak taktak kha um ti lo. I hneknak bak bak hi a tang cangmi a si i mah minung tampi cu hi bantuk vaurawng bia ngaih hna hi an huam ti lo. Kan bia an ngai ti lo. Cucun ka dang CDF ti bantuk khoika fundraising pawl bia zong hi an ngai tuk ti hna lo. Cucun biang va ngaih lo hrat ahcun theih lo hrat ahcun tangka thawhnak ding zong kha thinlung ah khan a um ti lo. Le hi bantuk bia ngaimi nih cun tangka hi an van thawh ceumao lengmang ko. Cucun thinlung nei a nei taktakmi cu an um ve. Tuzan i an van thawhmi pawl hna hi thinlung a rak nei taktak mi pawl cu tlang kan au chiar te hi sia an kaimi i class min kan auh bantuk hin an thawh peng ko. Asinain zaran deuh a simi kha cu tu ah hin an min khi a um ti lo. Le bia zong an ngai suksak ti lo. Vaurawng nan ṭhu ti maw? Ti hna in kan an ka hal tu ah hin le kan innpa hrawnghrang hmanh ah hin vaurawng hin nan peh peng ti maw? Um ti maw? Ti hna an ka hal. Le ka dang zong kha si ko. Cuticun kan boruak hi a um. Le kan nih kanmah nih hin kan thi hi dai hlah seh ti hi kam khat le cun kan duh ruangah a herh kan ti ruangah kan i manh lo bu bak kin le kan si thiam lo bu bak kin hi ti hin kan thu peng le a si khawh chung in thut khawh kan i zuam mi hi fundraising hi cu a biapi tuk a herh tuk mi si ko a si ko bu ah kan thi dai hrimhrim hlah seh. Mi cheukhat nih dothlennak hi khi hnu a chit tak mi bantuk hin kan um cang. Khrihfabu hrimhrim zong ah hin tu hi thazaang chuahnak hi khi a zor lei kap a panh. Le cu tikah atu ah kan ralkap nih nan tuar chin lengmang. Challenge nih le a ngan chin lengmang. Ral khi Pu Van bia van in chim ahcun ral teinak an, an penalty area bak ah khan tu hi kan kan i cil lio nan i cil lio kha si cang. Le a biapi tuk cang. Kawl a sut kho nih van sut colh thluahmah ding khin hmunhma khi kan um khi a si ṭung. I dirpi i ṭanpi i herh saling bak khi a si fawn ṭung le hi hrawnghrang te hi Kawl holh siseh Lai holh siseh fak nawn tein nang hi bantuk le bia a chim a kan chimpiak kho cemmi na si tikah khin cute cu request tu ka van ka van tuah duh. Eh, Dr. Boy, Kawl holh maw na ti? Oh, Lai holh zong ka van chim Lai holh in he. Kawl na holh ṭhan te la. Kawl holh he Lai holh he ti ko kha. Oh. Si, kai lo. Minung cu minung kan sinak ah kan innchungkhar khua in kan sang in kan Khrihfabu zongah thil cu atu lio caan hrimhrim ah hin Miphun pin in raltuk si lio tikah hin i pek nun hi a biapi bikmi si. A ngam i ai pe cangmi minung kha cu rian cu kan ṭuan ahcun kan palhnak cu um lai cu. Vaurawng zong a ṭuan thluahmahmi kan Chin miphun vialte ah a chuak hmasa bikmi vaurawng si. Kei cu kai awr tuk cu. Vaurawng nih dawh tampi Chin miphun hi an kan khawmh i Vaurawng nih dawh theih lo awk vialte an kan theihter i Vaurawng in biachim hi keimah mu tawng ah kan Chin miphun ah data myo noi su kip ah ramchung ramleng a zaza timi hi an thim hna i bia an chimter hna tikah hi ka he dawh theihnak hngalhnak thiamnak tampi an kan fumton i an kan chuahpi ti ka hmuh. Khatalei vun chim ahcun Chin miphun hi zei bantuk myo dah kan um ti hmanh a thei lomi Chin miphun kan tam tuk cu. Zeicah? Ca dawh cawn phung si cu. Zeicah? Mah le community, community kip ah dawh cawn phung si cu. Sana hi ralhrang nih an kan cawnter duh lo. Ralhrang nih an kan theihter duh lo. Kha vialte nih tiah Vaurawng nih i thawk i he a tone tiang ummi Chin vialte hmanh an kan funtonnak hmun si. Cucu minung cu a chim tawnmi cu kanmah ralkap zongah, kanmah CNA zongah, kanmah CDF pawl zongah kan i pe hna cu kan i pek i rian kan ṭuan ahcun kan palhnak cu um ve lai cu. Mah ca cu ya kan kuak zuk le kan zudin le ya kan beer din lawng in an kan hmuh piak. Rawl lo ti lo kan umnak rian an kan hmuh piak ve lo. Khuasik lakah, ruahpi sul lakah, nilin lakah Tennessee tlak i kan umter na kan hmuh piak ve lo. Kan lakphak ti din le kan cawhnuk din te zong rak kan hmuh piak ve ding kan si cu. Mi ṭhangchomi hna ram ah cu mi ṭhangchomi miphun ah cun thluak a neimi miphun ah cun mi palhnak he an kawl ti lo. Ṭhatnak dawh he an aupi cu. A fawinak cu kan unau he aa naih bikmi Mizoram hi zoh hna u. Thil ṭha tuah poah an fak ning le he zapi an bawmh hna ning hi. Ca cun zei kan ti hnga? Hi ti miphun funtomnak a kakip i chungkhat ah um kho lomi a kakip i inn lo ṭhaṭha kaltak i umnak rep rai lo tiin mi ram mi khua mi inn tang ruah le ti hmanh aa veng kho lo a ummi hna ralzaam vialte hna lak le a kakip ummi an kan funtom i rian an ṭuannak cungah palhnak cu um lai cu. Mah palhnak zong cu minung a simi din ka palh ti kan i theih i kan i va remh thluahmah ve ko. Mah he ai rem duh lomi cu zei khakha kan hmang hna lai lo cu. Kan nung rih ko hna cu. Ca cu zei kan ti hnga? Thil hiti an kan funton khawhmi an limhang le an i pekmi cio zong hi zoh hna usih ti ka duh. A pitinak ah Khrihfabu hna nihin ni tiang ah hi ral tuk hi hi ral tuk hi a duh lomi Khrihfabu kan um rih. A duh lomi miphun kan um rih. Fakpi khua ruat hmanh u. Zalonnak kan hmuh tikah cun Khrihfa le atu politic le ngaingai i kan ṭhen te lai. Atu lio cu tangah kan um ai ṭhen kho lo. Pastor mi ka tuar ve. Khrihfa upa nan tuarmi atu kan tuar ve. Kan mipi zong nih an tuar. A zeidah na ṭhen? Mi sal tangah zeitik hmanh biaknak zong, miphun zong, politics zong ai ṭhen kho lo. Ai ṭhen kho lo. Atu bantuk America bantuk ram ṭhai ti bantuk kan ṭhen te lai. Zalonnak kan hmuh ti cu kan ṭhen te ko lai. Biaknak le uknak ti ṭhen ding si. Ni ni ah ai ṭhen thiam lo. Nangmah tein ṭhen lin hlah. Kha zei dok thing ding na lak. Kha zei ca ding na va rel i. Sanain kan si ding i i theih ding kan si. Zei dah kan si ni ni ah. Ya biaknak pastor ka thah ko hi ta. Ya biakinn vialte khangh dih ko hi ta. Patha zei dah na then. Khrihfabu kan si ah, nubu kan si ah, mino bu kan si ah, zalennak kan hmuh tik kan miphun kan hmuh tikah cun biaknak le politic kan ṭhen te ko la. Ni ni ai ṭhen kho lo. Makha atu lio i fil atu lio i mit tak te mit puh kuttong a cangmi si caah hi cu ṭheng hlah u. Ṭheng rih hna hlah u sih. I fim ter tuk hlah, i thiam ter tuk hlah. Na pastor sinak lawng khan na doctrine a zei he doctor na va ngah zong a ngah lo kha kha kan ram chungah cu ṭhen rih hlah u sih. Ṭhen caan um te ko lai. Ramleng zong nih rak kan ṭhen piak hlah u. Nangmah kha miphun dang na si lo. Miphun dang nih an ṭhen ahcun phun dang. Chin miphun ahcun biaknak le atu bantuk dothlennak politic ai ṭhen kho rih lo. Mah te kha hika hmun ah chim ka duh. ကျွန်တော်တို့တွေအခုတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့တော်လှန်ရေးဘာသာရေးနဲ့တော်လှန်ရေးကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့တနေ့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးကျွန်တော်တို့အုပ်ချုပ်တဲ့တနေ့နိုင်ငံရေးနဲ့ဘာသာရေးကိုကျွန်တော်တို့ခွဲရမှာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ယနေ့ဒီအချိန်ခါမှာလွတ်လပ်ရေးမရခင်မှာကျွန်တော်တို့အခုတော်လှန်နေတဲ့ဘဝမှာအဲ့ဒါကိုမခွဲပါနဲ့အောင်မခွဲပါနဲ့အောင်ဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်တို့ဘုရားကျောင်းတွေတို့တော့ခုမီးရှို့တာပဲကျွန်တော်တို့အတေးဥဆရာတွေတို့တတ်နေတာပဲကျွန်တော်တို့လူမျိုးကိုတို့တတ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘာသာရေးကိုတို့တတ်နေတာအရင်တော့ကျွန်တော်တို့တွေကသူ့အကျဘဝမှာဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုလုပ်ခွဲမလဲဒီဘာသာရေးနဲ့နိုင်ငံရေးနဲ့တော်လှန်ရေးကိုကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့တနေ့နိုင်ငံတနိုင်ငံတည်ထောင်တဲ့တနေ့ဘာသာရေးနိုင်ငံရေးခွဲရလေခွဲရလိမ့်မယ်ဒီနေ့ဒီအချိန်ခါမှာကျွန်တော်တို့ခွဲလို့မရသေးဘူးခမရတတ်တဲ့ပညာတွေခမရတတ်တဲ့ဒေါက်တာပညာတွေနိုင်ငံတကာမှာသွားနေပြီးတော့တိုးတက်တဲ့နေရာမှာနေပြီးတော့လာမခွဲနဲ့ခမရဘာလူမျိုးလဲခမရဘာဘာသာလဲဒီအုပ်ချုပ်ရေးမကောင်းတဲ့နေရာဘယ်ဘာသာရေးမှမကောင်းနိုင်ဘူးဘယ်ပညာရေးမှမကောင်းနိုင်ဘူးဘယ်ကျန်းမာရေးမှမကောင်းနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီစနစ်ဆိုးကြီးအတုကဘာတော်မှာဖန်ဝရန်ထုတ်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံတွေမဟုတ်ဘူးတော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားတွေကတိုက်နေတာဒီပေါင်း90ကျော်ချက်တိုက်နေတာအခုမနေ့တနေ့ကကျွန်တော်တို့ဗမာလူမျိုးတွေပြန်တိုက်နေပြီအခုတော့သူတို့ရဲ့လိန်ညာဆောက်သူတို့ရဲ့စောက်ကြည့်နေရအခုဘူးပေါ်တယ်လို့ပေါ်နေပြီအာဂျင်တီးနားဖမ်းဝရမ်းထုတ်နေပြီနိုင်ငံတကာလည်းသူဖမ်းမှာအခုလာမယ်ပြည်သူရဲ့တရားရုံးကသူဖမ်းနိုင်တာဟာလာတော့မယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တွေမမှန်တဲ့စနစ်ကြီးစောက်သုံးမကြတဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေရဲ့အုံနောက်တွေအစစ်မရှိတဲ့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးသမားတွေကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာအဲ့ဒီတိုက်တဲ့အချိန်မှာဘာသာရေးကိုမခွဲပါနဲ့နိုင်ငံရေးနဲ့မခွဲပါနဲ့ဟုတ်ဘယ်ဘာသာဝင်မဆို ဘယ်ဘာသာကိုးကွယ်တဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့တိုက်ရမယ်ဟုတ်ဒီလောက်ကြီးဖမ်းဝရမောင်မထုတ်နေတဲ့ကဘာမှာမရှိဘူးတဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအခုကြုံတွေ့နေရတာဒီတခိုးဓမြခေါင်းဆောင်မင်းအောင်လှိုင်နဲ့အပေါင်းပါမှာတိုက်နေတာကိုခမရသိရတဲ့သူ့ဘက်မှာပါတော့ပါလေပါပေါ့ကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားတွေမှာဆိုမှဒေါက်တာမှုထံလို့တတိရှိပါကြကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားတွေမှာအကွက်ဒေါက်တာမှုထံတို့ဒေါက်တာဘာမော်တို့ဒေါက်တာအင်ဒရူဂွန်ကျုံလဲလို့ကဘာတီအောင်ပါလေတိုက်ကြမယ်လေပါပေါ့ဒီတခိုးကြီးဒီတပြကြီးဒီမြန်မာနိုင်ငံကိုကြိုက်တယ်လို့ခြေလေနေတဲ့ကောင်တွေလူလူလိုမဆက်ဆံပြီးတော့ဘာသာရေးကြောင်းတွေလည်းအကုန်လုံးမီးရှို့လူတွေကိုလည်းမီးရှို့မွတ်စလင်ဘာသာတွေလည်းမီးရှို့ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားလူတွေကိုလည်းမီးရှို့အိမ်တွေလည်းမီးရှို့အဲ့ဒါအခုကဘာသူဖန်ဝရထုတ်နေပါပေါ့သူကမှတတိရှိရှိပါရဲတော့ပြပါအခုလည်းတဲ့ကိုင်တွေအားလုံးလည်းသူ့ဘက်မှာပါချင်စတာလို့လို့ပါလေတချို့တွေကသူတို့နဲ့အတွေးကနေပြီးတော့ပါပြီးတော့အပြင်မှာသူ့တိုက်တယ်လို့ပုံစံမလုံးနဲ့အားကြောင့်ကျွန်တော်ပြောချင်တာဒီဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာဒီစနစ်ဆိုးကြီးကိုကျွန်တော်တို့တိုက်နေတဲ့ချိန်မှာဘာသာရေးနိုင်ငံရေးမခွဲပါနဲ့မခွဲပါနဲ့ကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်တဲ့တနေ့ကျွန်တော်တို့ခွဲပါလိမ့်မယ်ဒီနေ့ဒီချိန်မှာဘလို့မှခွဲလို့မရတဲ့အတွက်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုရှောက်ပြီးမဝင်ခွဲခြားတာမျိုးမလုပ်ပါနဲ့ကျွန်တော်နိုင်ပါဒီနေ့အနိုင်တိုက်မှာဒီစကားကိုကြားတဲ့ဒီအာနာရှင်နိုင်ငံတကာဖန်ဝရန်ထုတ်တဲ့မင်းတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ပဲဆက်ရှိနေတော့ခမရခမရအသက်ကိုခမရသိတယ်အားကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနှစ်ကုန်မှာပြင်းထန်ဆက်ပြီးတိုက်ပွဲတွေလာမယ်ဟိုနေပြည်တော်ရန်ကုန်မန္တလေးအေရဝတီတနင်္သာရီစကိုင်းမကွေးအခုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆုလာပြီခြီတက်လာပြီအဲ့ဒါမကြခင်မှာဒါတွေကကျွန်တော်တို့အပိပြတ်လုံးတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြည်သူတွေနဲ့ပူးပေါင်းပါပြည်သူတွေနဲ့ပြန်လဲပြီးတော့ပါဝင်ကြဖို့ကျွန်တော်တို့တကားဖွင့်ထားတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးဒီလူထုတော်လှန်ရေးပြည်သူတော်လှန်ရေးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာလည်းကျွန်တော်တို့ဘက်မှာပါနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးပါဝင်ကြဖို့နိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ဒီတော်လှန်ရေးစိတ်သက်ရှိတဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့ကူညီပါဆိုတဲ့စကားကိုကျွန်တော်မသုံးချင်ဘူးခမည်းကိုယ်တိုင်ပါဝင်ပါမှန်တယ်ထင်တဲ့လူတွေဒီတိုက်ပွဲဒီစစ်မှန်တဲ့စစ်ပွဲကျွန်တော်တို့တိုက်နေတာမှန်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေအားလုံးငွေကြေးရနဲ့လည်းပါဝင်ပါပညာတတ်တွေလည်းပါဝင်ပါအဖက်ဖက်ကနေကျွန်တော်တို့အားလုံးပါဝင်ပါဒီနေ့နိုင်ကိုနိုင်ရမယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောကြားချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါ Oke, kan lom. Apa boy kan pe ibu min ti ma. Si kan i lawm. Kha bantuk hi kanmah kan pa le leikap hin mipi thazaang peknak mipi leikap hi kan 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 to van thawhnak van i hliphlau dohnak bia hi tu kan herh bak tu hi i kanmah tlangau phu nih kanmah tein hiti hi au sawsawh mi i hin zeihmanh a hlan ti lo. Nanmah lei bak hin hi bantuk message taktak a simi mipi sinah address tuahnak taktak challenge nak taktak bia hi ciammam tein nan van timhlamh i nan chim a hau cang. Cu lo ahcun mipi thi dai thluahmah. Mipi thi dai thluahmah. Pumpak zong na dai, khua zong na dai, pengtlang zong a dai, Khrihfabu zong a dai zuahmah i hi ti kan daih a si ahcun kan ralkap hna hi nan ṭhawn hnga ding tluk in nan ṭhawng kho ti lo ral tei khawhnak hnga ding kha a har chin lengmang ding khi a si caah khan hi zawn te hi a biapi ngaingaimi a si i tu na van chimmi bantuk kha a van herh ngaingai. Pakhat te van tenh ta ka van duh ve mi cu atu ah America hi dothlennak fak taktak a rak tuah ve mi an si. Civil War te hna cun chaklei le thlanglei hi a tingting bakin ting nga hrawnghrang hi an rak thi. Cutiang cun nunnak a rak liam minung bak. Le cutluk cun a rak tuar ve mi, a rak tong ve mi khi an si i kha lio kha chan ah zeitindah ṭan an rak lak ve ti kha Coffee kan oh, mah kha aho paoh nih hi kan kan khi kan kan theih cio Laura Carson cauk te hna kan rel si ahcun kan theih ko lai. Am am an pa le hna nih zeidah an rak ton ve. Uh, Laura Carson nih a pa hna zei bantuk dah a rak ton ve dothlennak zeitluk in an chungkhar an rak tuar ve tinak kha khi a langmi kha si kan kan rel khawh cauk kan rel kan hmuh ko lai. Cutluk cun an rak ton an rak tuar ve i Kha lio kha chan ah zeitindah an Khrihfabu in, an khua an ram in, an peng an tlang in ṭan an rak lak ve ti kha hi theih khawh khi si. Le atu ah hika i a hung phanmi kan Bible scholar pawl cheukhat mu cheukhat ka ti uh, ki zeimawzat mu ki a tlawm a tlawm u cu an si. Cheukhat cu hi Politic ah hin biaknak lei minung hi kan i tel awk si lo ti bantuk cucun mipi lei kap zong an i tel awk si lo ti bantuk khi aw-an a chuahmi hi kan tam ngai nan tam ngai le hihi hi bantuk aw chuahmi hi bantuk khi khuaruatmi hi cu ngai te cu ramdang ramdang han kan kal ding zong kha si lo kanmah ram te khin kan ummi hi bia kan chim ah khin tabawa ciah kha a ningcang te si hnga. Mi ram dothlennak tuah cia i theipar va tlanh i va um i cu i nainganyi le uh, badayi kan ṭhen awk a si kan i tel awk si lo ti bantuk i chimmi cu mah hngal lo khi kal va kal va kal i khi hnulei hnulei her thei ti lomi mah tuanbia ai philhmi khi kan si i atu i kan fale lentecelhnak i recreation park kan timi cheukhat hna khi a luan ciami kum sawm kum zakhat hrawng hrang ah ruak lawngte ruak lawngte a rak i ponnak hna khi an si. Atu i panchian kan ti i kan fale duh tawk an tlon lennak hna cheu hmun hmun cheukhat khi cu bantuk cu an rak ton ve mi khi si. Le cucaah atu hi kannih ram cu atu hi kan ton cuahmah lio khi si tikah kan pastor te hna zong tin an kan thah piak hna kan biakinn atu ah biakinn riamruamnak an kan khang piak cang CHRO report an tuah ning ah khan cun biakinn hi a za kan a tling deng nawn biakinn hmanh an kan khang piak mi khua dah kan i pumh khawh ti tu a hmun tampi ah cun a pumh zong kha Thantlang hna cu zei can dah an i pumh khawh ti lo zei can khan a pum kho lo kan um ti lai tuanbia ai cang cang zarhpini i thanuam te i Pathian biak thangṭhat tawn kha khi zanmang zanmang lawng khi manh khawh khi si cang zeitik tiang khi dak a rauh rih lai chim khawh si ti lo cucaah Khrihfabu zong biatak tein hi zawn ah hin lungthiang tein ai zuan a zuan hnawh ve ding kha atu hi a rian bak si ko biaknak rian si lo Pathian rian si lo ti bantuk i a thleidangmi pawl kha zei bantuk Bible dah kan rel ti hi hi kan i fiang hnga maw ti hi ruah ding khin a um. Le cucaah cun i zawn te hi kan dihlak tein tu Khrihfabu zong kan ṭan hau, pengtlang zong siseh, a khua zong siseh, pumpak hrimhrim in atu ah ram chungah Min Aung Hlaing nih kum tling lo tiangin upa pension hnu tiangin a khomh dih hna i a khomh cangmi min cazin lak cangmi hna kha cu zei zeiti um awk khi an hngal ti lo tu ah khi zeitluk an vansan kan i chanchuah khawhnak hnga ding cu ralhrang tei lawnglawng si. Cu lo cun kan mino hna tu ah hin zeiti hmanh in ki chun mang zong an manh kho ti lo zei future an nei ti lo. Cucaah cun kan dihlak tein hi i chanh le hi i zuan hnawhnak i a biapi deuhmi rian hi a um bak lo ti hi i hngal cio hna usih law hi kan dothlennak rianrang deuh in fawi deuh in kan tei khawh nakhnga dih ah hin thazaang hi chuah ṭualmal rih ko hna usih. Lungthawhnak lam tu cu a ek cang. Hohmanh kan lung hi tho tuk ti cio lo, kan huam ti lo. Ngai te tiah cu dothlennak nih hin a siam bak ah kan sim tuk cio cang. Ral ralkap pawl le bang zeitluk in dah an ton khi har tuar nih hin a simh cang hna lai. Asinain a kan simh ti awk a ṭha lo. I hnek cio kan hau. Kan i hnek cio cutin ṭan ṭi a dongh tiang ṭan cio kha kan hau ko ti te kha van tenh ta ka van duh le update ka hin vung nuam sinin dollar 50 pa pa thlung sinin a thawhtu hi Van Or Bungtlang si dollar 100 ZRA ṭhawl dawinak ah N N Engin kai palh tak mo mu Engin sinin dollar 40 Thawng Muan sinin dollar 100 Tonzang ca 50 CC ca 50 khan man thawhmi kha kan rak hmuh hna kan i lawm tuk kut bang hna lawmnak van langhter ta hna usih. Na lawm tuk na lawm tuk ai. Si, kuvan teh update na ngei maw? Ah, kan ei rih lo hi. Ah, si, ka seh. Ti, Tonzang. Ah, zei caan kan van zoh la le si khawh cun anmah lei Tonzang CDF zong siseh, PDA lei zong siseh, ah, sawm khawh kan van zuam te hna la le caan kan van zoh lai. Khika lei khi kan ralkap zong thazaang chep hau. An herhmi thilri zong chep an hau. Cu lo ahcun Chim ko lo a si ahcun atu cu fiang deuh in bia chim hau cang i cu hlan bantuk si ti lo. Tonzang khi ZRA kut ah pek ṭhan a ngah lo. A zei hmanh ngah lo. Kan chim cang kha tuan deuh ah kanmah le kanmah fak tuk in kan i nawr sual la, kan i si sual la ti ruang hin thil khi a ningcang lo i a kal i kan nunnak a liammi zong hi a tlawm ti lo. Cu dirhmun kan si. Tonzang a zei hmanh in vei ah khi ZRA le ralhrang hna kut ah phakter a ngah bak lo. Cu ruangah cun kan i zuam cio hna hau. Biatak tein kan i zuam cio hna usih ti kha ka van chim duh i hika hin tu lawng ci hi kan pu hi ka zaang van fak pah mi cu kan pu mon nih a thirh pah rua dah ka ti tu khi mei to ka ti le zei ruangah dah hika cun mei cu tonak um lo si te ti le khuasik lak bak ah an kan ṭhut piak ko. Kan mipi hna van zoh hmanh u khi a khuasik dah thirh pah si tu khi le hnap di hna chuak pah ka zaang hna fak ngai. Eh khi ti bak khin a herh kan van ti ahcun kan bia hi a kan el bak ve lo le kanmah vaurawng bia el lo si loin mipi hna bia el duh lo ruangah ti khan a um tu ning kha si. Eh hika kan pu mon vei ah tisa hna kha van ding pa ko ne lo ti vei tuzing cu ralkap pei na si fom cu ralbawi pakhat san lakah khuasik tham cu tabang hna kha van tapa ko lo zeiti tha le vei bia pakhat in van hal rih la a vei cu hlan ahcun kan hal ngam tuk hnga lo le atu cu kan hal pah cang hna la ral hi tampi na kan tei piak asinain a vei khi luatnak tling ngai cu cun kan tei kho rih lo. Cu hlan ral zong sakhan zong na kan lak piak, ralhrang zong nih an kan chuh ṭhan, kanmah zong nih kan chuh ṭhan hna. Hakha le Thantlang kar zong chat te vui hnih le vui thum nan na kan lak piak, an kan chuh ṭhan. Le ka dangdang zong ah khate bantuk khan kan um. Le hi ah hin kan hal bik ka van duhmi cu Hi ral rianrang deuh i kan van tei khawh dingmi a si ko mi in kan ruah kannih nih cun le hi hi mipi lei nih nan herh chambau mi kan i pek khawh hna lo ruangah maw hi ral hi duhning na kan tei piak lo maw asilo sile kanmah ralkap thazaang ṭhawn lo ruangah thlu si le van hal thluahmah cang ko la tu hi cu cu lo ahcun mipi hi vevo vevo ti an duh ti lo le fiang deuh fiang deuh phom ding si ko mipi nih tahchunnak ah mipi nih tangka a tor in kan pe u thilri a tor in kan pe u law hi ral tiang mang cu kan tei ko la nang kan ti la maw cu zong cu fiang tein van chim ko Asilole kan ralkap thazaang kan i daih deuh lo tiah na ti zong si le kha nangmah nih a simi te kha va kan chim ko ti te kha vai ka van hal ko anin. Ka lawng Pu Thawng hi cu disa disa tein nguli senh bantuk te kan senh neng kan dit le. Oh, na tui cung zong cu tam ve le. Si. Fiang te vun chim ko ding ahcun mipi hi hitin kan theih ning hna, kan zoh ning hna ka palh kho men. Khi a nei tukmi nih na kan pe lo. A lungfak i hi cu ka rian si ko timi a tlawm tete ummi hlawh tlawm tete nih dawh khi punghman te na kan pek lo ko cu. Kawl holh in thiam in chimi sa yi tau te phun kin to na kan pek cu. Khrihfabu zong nih pek awk tlak na kan pe lo pi kan theih tuk hna ta. Hi tluk sushi dawr neimi le hi tluk million na hi kan Chin miphun ah za leng nan um cang. Ramleng ah hin za leng nan um cang mi nih nan kan pek mi kha i ruat pah ve u ca. Hi kai an thih le bang le ah hitin vun ruah ah hin cun khi lung khi a fak. Khrihfabu hi hi zat thawng ma za hi tiah kan halmi hna man nan mi nan tam tuk. Hi ti vun chim kan duhmi hna cu atu ralzam nan bawmh kan i lawm ko. Sizung kaimi nan bawmh kan i lawm ko. Rei zong ah ralzam an um timi a hram khi dawh kan tuak hau cu. Zei ruang dah kut ke tling lo le vei lo kan um timi kan tuak hau cu. Khrihfabu hna vun tuak do ṭhan tuah u law hi a hrampi kan bawmh ahcun ralzam na um lai lo cu. Na kan pekmi hi ralzam do ah maw nan pek do hi ka i ral tu mi a ti kha a minung pakhat cio zong nih i tuak u law a bu kip zong nih tuak cang hna usih. Hi ka na kan pekmi tham cu mi theih awk tlak te pei si cu kan Chin miphun tham cu hawi ta in ta bantukin sung in chawva chauh sing eh sui eh batamia ti ni ni tiang a chok lo pi kan mipi pei kan i bochan hna cu a bikin ramleng vialte pei kan i bochan hna cu nan Khrihfabu cio um ko lai nan nu bu cio um ko lai nan i timhmi a tampi cio ko lai Sanain kan miphun ral hi kan tei zokzok si ahcun mah na phaisa kha rak bung ta hmanh kan tei ahcun na duhmi paoh lungnuam tein na tuah lai. A cheu na cu hitin hei chim ai ralzam um peng seh ti hna na duh ve a duhmi hna na lo cang hi. Hi ralzam vialte le hi bantuk i bawmhnak ah minung naa chiahmi le hlawh nan i pekmi te hna khua khin naa nuam sual maw? Hi dohnak poah ah tei thluahmah si ko mi na hmuh ko hi ta. Ralzam na bawmh kha bawm hlah kan i tinak si lo. Kan i ti duhnak si lo. A herh taktakmi a hrampi hi hna ruangah hi ralzam hi an um. Hi hna ruangah hi ramkip ah mithmai khah lo kan um timi kha a hrampi kha rak kan zohpiak u. Ani nih ah million na a neimi hna kan miphun nan tam tuk. Nan man ah phaisa khi a dang cu ka chim a kuan lo te men duh duh tawk zong ka chim rih lai lo. Mah te kha kan pe kho tuah u tuah. Wi kha ral tuk ah hin million ah a si cangmi kan miphun pakhat nih tu tawk week khat te operation ta nangmah pakhat nih tu tawk na phaisa kan hman khawh nan kan pek ahcun mu million na lawng te hi za leng nan um cang hi sisi pakhat ah le minung panga nih vu vun thawh tuah ca ya kan tei lai lo Khrihfabu nih biaknak lei zong kha nan mai nan Khrihfabu cio nan planning nan asau u nan thil tuah nga ding kha um ve cio ko lai tha. Khanak cha cu hi ral hi tei na duh tak ahcun ni ni a kal umnak an herh. Cycle hna cu nan theih ko cu ta. Kum hnih thum li si cang i full full thum ah zeitluk dah kan ram pawl kan lam pawl hi a rawh cang. Cycle cu a rang taktak. Cycle ca zong kan herh. A motor zong kan herh. DJ dah si cu nan theih ko cu ta. A har chin lengmang hi pawl zong kan herh. Mah ca cun zei kan ti hnga? Khua kan ruahmi hi a tak ah khan ruat tuah usih law a tak ho dah raltu a tak ho dah a hmang timi te khi rak kan ruah piak ula kan duh. Cun CNF CNA cu thla thum voi khat audit kan tuah. Thla thum ah voi khat aw thla thum voi khat audit kan i tuah dih. Rak kan zum mu. Audit kan tuah. Ramleng zong khi ramleng zong khi Chinland Club vialte khi audit an i tuah bak. Ka zong an kan tuah bak. Khakha si caah na phaisa hi rak kan zum ko u. Nain a hrampi hi kan dih si ahcun a ralzaam zong hi an khua cio ah kan chiah khawh hna. Cave bantuk hi bantuk in kutke tlamtling lo zong a tlawm lai caah kha zei zawn ah khan dah phaisa hi zeitindah ka pek lai ti hi kum thum kum li chung cang kan miphun pi ramleng zong nih na tuk thluahmah mi si mah te hi na kan theihpi u leo ti te kha na ka halnak cungah i tete leh ko na lungtling ma tling lo dik kai lawm. Tling diam tling diam pumang kan lawm tuk sullam cu na van chim thlu lo nain kan herhmi thilri hi tling tein kan pe u law rianrang tein kan ṭhawl viar ko la ti he ai khat ko. A tawinak te kan chim si si ahcun na van bia ṭha tuk in na van kan leh khawh kan lawm tuk. Kuan halawk na ngeih lo hmanh zong si le tlawmpal tal cu van chim ve ko. Australia lei zong an i dinh caan si pah ko kha. Tangka zong van tho ve hna seh. Hello. Update ka van tuah ta lai. Uh, Pi Biak Lawm Par uh, Hriangkhan Melbourne ummi ani hi medical ca i thlachiar te a van thomi ka si i February thla ca dollar 100 a van thawh kha kan kutbeknak he kan lunglawmhnak langhter si lo. Lawm tuk, lawm tuk. Siselaw tlawmpal tein ka van chim ve lai. Uh, Pumon nih a van kan chimmi hi kei cu ka ruah pengmi kha si ve i IDP kan bawmh a ṭhalo ti ka ti bak lo nain a tawk a za kan ruah thiam cu hruaitu nih hin a biapi tuk. Zei ruangah dah IDP a um timi kha a hram khi philh awk a ṭha bak lo. Cucaah cun a hrampi ralhrang khi kan ram chungin kan dawi khawh hlan lo paoh cu IDP khi a um peng lai. A si cu a cheu cu an i nuam ngai cu thlakhat ah a chuak ka te zong thong 30 lahkhah in pek sile an i nuam ngai cu lahkhah ei lo bal te ei bal ve lo mi nih lahkhah bantuk te an van ei tikah ai nuam ngai mi khi an um nain khati ai nuam ngai mi kha cu khi tlamtling ve lo mi kha an va si ko le khakha an dihlak e an i nuam pazaza nuzaza zong an i nuam tinak kha si lo e a cheu cu an i fah sak bu in tuah lo awk ṭha lo ah an hei tuah ve mi kha va si ko i kha cu minung cu kan i lo cio lo cun biaknak le batai batai le nangan yi kong kha ka lung a tling kho tuk atu ṭawhlan ji lio ah cun ṭhen phung si lo timi kha ka thinlung dihlak te ka rak ruah zungzal mi a chim zong ka chim zungzal mi si dothlennak kan tei tikah cun amah tein ai ṭhen te ko la biaknak kha biaknak lam te a zu a zul la le a miphun kong kha miphun kong tein a lam te a zul te ko la ti kha a van kan fian i kai lawm taktak si ma cu he pehpar in nihin ni ṭawhlan yi kan tuah dothlennak kan tei hlan ah khoika khoika kan va si zongah democracy democracy kan ti i democracy kha kan khel. Nain democracy in kal awk kan ṭha rih lo. Kan khel lio a si. Cucaah cun raldohnak ah zapi hnatlaknak in a ngah lo. Cuka zawn cun kan bawh hna lai timi hi kut thlir i nih a teinak paoh in bawh a ngah lo. Cucu nihin ah hin kan i fian cikcek bak a hau. Mah caah cun he ti a leng i kan au tawnmi hi phaisa tu in thleng u si law phaisa tu in tho deuh u si law ti kha tuzan ah hin Pumon nih a kan chimhmi pehpar ah kha ka van duh ngaingai ve. Ka van chim ko lai. CNF kan keng ruah CNF keng ruang rupi cu ram thumnak ummi Chinland Club kan si. Nihin ni kan dothlennak ah US lei ka thei lo. Australia lei ah cun Chinland Club upa hi tangka tho lo cem kan si. Ningzak dawh kan si cu. CNF nih kum khat ah tuk mi te khi an thawh le an lungtling tuk, an i lunghmui tuk, a ka neng tak. Cucu nihin ah zeitindah Chinland Club zong cu kan aw-aan mi nih an kan ngaih duh la? Kan min hme lang lo cu. GTRO zong ah kan min lang lo. Rungtlang au thaw zong ah kan min lang lo. Zophei aunak zong ah kan, kan min a lang lo. Vauro zong ah Chinland Club upa min a lang lo. Hihi kan i ruah deuh a hau. Kan tangka thawhmi tlawm tuk. Cucu nihin ni ah rianṭuantu nih hin hmai kan sat awk si. Hmai ah kan i bur awk si. Cu lawng ah cun mipi nih an kan zulh duh lai. Atu cu mi an fim tuk cang. A hlan te khan an fim cang hi kong ah cun. Cucu Chinland Club upa rianṭuan mi zong i remh deuh usih. Tuak khiarmar deuh tuah usih ti kha tuzan ah fak nawn tein chim ka duh. Siseh Pu Thawng mah vial si ko. Seh, wan ṭha tuk, na lawm tuk. Si, si, vei ah uh, kan van kal caan van kal pah cuahmah cang le uh, si uh, update hei ti bantuk Dr. Boy ma cun pakhat uh, zelo khi khika lei kanmah holh a thei lomi te kha atu khika lei Tonzang lei i CC chungtel Tonzang lei i a cawlcangmi kan ralkap hna caah tufan kan kawlmi kan hman te la timi kha Dr. Boy ma kha ka khat hnih ten van van tan chih te law kawl holh in tampi hau lem lo le mu van tho cio timi zong kha Dr. Boy update hna na ngeih si sin kha te zong kha van tan chih pah law na pum na na van lim pum mon kan pawh than te ta. Tu update ti ma maw tu ha? Update hna na ngei ti maw? Update thar um ti lo. Yeah. Na van ka Oh, ka van fial pa mi cu Kawl holh khan a khat ni tein kanmah Hakha holh a thiam lomi kha atu i kan Kawl cio ma hi ma hi ma hi si le khika lei i Chinland Council tang a cawlcangmi kan ralkap hna ca kan hman te la timi te kha a thei lo bing bing mi ca khan tiah ka khat ni tein kan chim pa te lo te. Okay, အခုကျွန်တော်တို့ fundraising လုပ်ပေးနေတာကအခုအထူးသဖြင့်အခု ZRA အားလုံးအခုကျွန်တော်တို့လူကြီးမင်းတွေပြောကြားတော့တဲ့အတိုင်းပဲ ZRA ကအခုဒီချိန်မှာဒီစခစနဲ့အခုစစ်အစိုးရနဲ့လည်းတွေ့တယ်နော်ပြီးတော့ INF အစိုးရနဲ့လည်းတွေ့တယ်ဆိုတော့အခုလက်ရှိချိန်နေမှာသူတို့သူတို့ကတော်တော်လေးကိုဟိုကျွန်တော်ဖက်ကအားမတာရင်ပေါ့ဟိုတော်တော်လေးကိုအခြေအနေကအပြောင်းလဲဖြစ်သွားနိုင်တဲ့အခြေအနေမှာရောက်နေတယ်ဒါဆိုတော့ကို CC Chinland Council အာဦးဆောင်မှုမှာလှုပ်။